Komiði sæl og velkomin á þennan fund. Klukkan ekki alveg orðin, við erum ekki að byrja alveg strax, en ég ætlaði bara að benda fólki á að það gaman að sjá stólana framarlega fyllast upp sem fyrst og þá getur fólki sem kemur eftir á raða sér í öftustu sætin, en klukkan alveg að verða, þannig að ég sé að dyrnar að lokast og þá bara hefjum við fundin sem hefur yfirskriftina Samvinna í þágu öryggis í tilefni af 75 ára afmæli Atlantshafsbandalagsins. Á þeim tíma sem við höfum fram að hádegi þá ætlum við að ræða afmælisbarnið, varnarmálin í breiðu samhengi og á þessum óvissutímum og jafnvel styrjaldartímum í hjarta Evrópu. Velta fyrir okkur mögulegri þróun mála, bæði alþjóðlega og hlutverki Íslands. Og fyrir hönd utanríkisráðuneytisins langar að þakka samstarfsaðilum okkar á þessum afmælisfundi sem eru Alþjóðamálastofnun Háskóla Íslands og Varðberg samtökum vestræna samvinnu og alþjóðamál. Eins og þið hafið séð á dagskránni þá erum við með tvennar pallborðsumræður hér á eftir, en fyrst þá ætlum við að ræða helstu áskoranir Atlantshafsbandalagsins í fyrra pallborðinu, en síðan horfa fram á veginn og ræða framtíðarhorfur og áskoranir í varnar- og öryggismálum. En í upphafi vil ég biðja Þórdísi Kolbrúnu Reykfjörð Gylfadóttur utanríkisráðherra að koma hér í pontu og ávarpa fundinn. Þórdís. Komið sæl öllsumul, kæru fundagestir. Atlantshafsbandalagið öflugasta varnarbandalag í sögunni. Í 75 ár hefur það varið friðinn á norður Atlantshafssvæðinu og enn það svo að þau ríki sem tilheyra bandalaginu búa við öflugustu öryggistryggingu sem völ á í heimi sem verður sífellt óvissari. Það var því sannarlega gæfa yfir þeirri ákvörðun að Ísland yrði eitt af 12 stofnríkjum bandalagsins og fram á þennan dag, þegar bandalagsríkin orðin 32, nýtur Íslands góðs af þeirri ákvörðun. Það þó kunnara en frá þurfi að segja að ekki þóttu öllum Íslendingum sjálfsagt að Ísland yrði með. Við vorum þá og erum enn fámennasta þjóðin í bandalaginu. Við vorum þá og erum enn eina bandalagsríkið án eigin herafla. Og við vorum þá og erum enn skínandi dæmi að Atlantshafsbandalagið ekki einvörðungu stofnað utan þrönga varnarhagsmuni bandalagsríkjanna. Fram að síðari stríði aðhylltust Íslendingar hlutleysi og það var meiri háttar stefnubreyting fyrir þjóð sem 5 árum áður hafði lýst yfir sjálfstæði frá Dönum að gerast aðili að varnarbandalagi. Fram á jafnvel Bjarni Benediktsson, þáverandi utanríkisráðherra sem undirritaði Atlantshafssáttmálann fyrir Íslands hönd þann 4. apríl árið 1949, sagði í ræðu sinni við athöfnina í Washington að Íslendingar hefðu verið í vafa aðildina, en svo myndi hann á að heimsstyrjöldinni sem þá var enn fersk í minni hefðu Bretar og síðan Bandaríkjamenn varið Ísland á meðan stríðinu stóð. Og hann sagði: aðild okkar á Norður Atlantshafssamningnum sýnir að bæði sjálfur okkar vegna og annara viljum við svipaða skipan og þá á vörnum landsins ef ný styrjöld brýst út sem við vonum og biðjum að ekki verði. Og mér finnst umhugsunarverð sú áhersla sem hann lagði á að aðild okkar snerist ekki einungis og eingöngu að tryggja okkar eigin varnir sem við værum ófærum að sinna, heldur að leggja eitthvað að mörkum til sameiginlegra varna þeirri heimsmynd sem undirstaða okkar frjálsa samfélags. Bandalagið snýst nefnilega ekki bara að telja skriðdreka og freigátur. Og tilgangur þess ekki aðeins að verja hvern einasta þumlung bandalagsríkja, Atlantshafsbandalagið líka pólitískt bandalag lýðræðisríkja. Og það eftirsóttur klúbbur sem setur viðmið fyrir umsóknarríki og hvetur samstarfsríki til umbóta. Þannig skapar bandalagið stöðuleika á pólitíska sviðinu og hefur þannig verið aflvaki lýðræðis og umbóta í Evrópu. Þessir miklu kostir blasa við í dag og nýtur aðild að Atlantshafsbandalaginu yfirburðastuðning meðal íslensku þjóðarinnar. Fyrir 75 árum var Evrópa í rúst og Sovétvaldið, Rússar, voru að festa sig í sessi í austanverðri álfunni, meðal annars með því að innlima grannríki sem áður höfðu verið sjálfstæð. Framtíðin var óviss þá
Og hver staðan í heiminum í dag? Rússar sækja fram og reyna með vopnavaldi að innlima Úkraínu. Þeir víla ekki fyrir sér að leggja í rúst borgaralega innviði, varpa sprengjum á bæi og borgir og myrða saklausa borgara. Rússar ógna öðrum löndum sem Kremlverjar telja til síns áhrifasvæðis, þeir ógna grannríkjum og hafa í stöðugum hótunum að beita kjarnavopnum. Þeir beita netárásum og upplýsingaóreiðu til þess að valda ruglingi, misklíð og tortryggni innan samfélaga sem byggjast á þeim lýðræðislegu gildum sem fært hafa mannkyninu óviðjafnanlega friðsæld og farsæld. Framtíðin enn óviss. Góðir gestir, við Íslendingar erum ekki bara áhorfendur að tilraunum Rússa til þess að valda tjóni. Margvísleg ógn getur steðjað að okkar samfélagi, bæði beint og óbeint. Við vitum til að mynda að Rússar hafa kortlagt sæstrengi og aðra mikilvæga innviði. Og þá hin hernaðarlega mikilvæga staðsetning Íslands sem gerði Ísland að hugsanlegu takmarki fyrir Þjóðverja í síðari heimsstyrjöldinni, jafnvel enn mikilvægri nú ef til alvarlegri togstreitu eða átaka kemur milli Vesturlanda og Rússlands. Þetta þýðir vitaskuld að það algjör fjarstæða sem stundum heyrist að aðild okkar að Atlantshafsbandalaginu geri okkur að líklegra hugsanlegu skotmarki en ella. Og ég reyni nú almennt að spara stóru orðin en þessi staðhæfing að mínu mati hreinræktuð della. Ísland án fælingamáttar aðildar að Atlantshafsbandalaginu með sama landfræðilega mikilvægi væri augljóslega gríðarlega verðmætt herfang fyrir Rússa ef til raunverulegra átaka kæmi. Allt þetta undirstrikar mikilvægi Atlantshafsbandalagsins á óvissum tímum. Og þó að sáttmáli frá Washington standi enn fyrir sínu þá samstarfið milli ríkjanna lifandi og bandalagi hefur þroskast og þróast á líftíma sínum. Það tekur ekki bara til varna á landi, láði og legi heldur einnig í geimnum og netinu. Við Íslendingar metum friðinn mikils og viljum róa að því öllum árum að samskipti þjóða einkennist af virðingu, jafnræði og sátt. Og orðið friður heyrist ósjaldan í ræðum frambjóðanda til forsetakosninga nú þessa dagana og svo sannarlega hefur íslensk þjóð, eins og allar aðrar þjóðir, hagsmuni að því að friður ríki í kringum okkur. Það vill því miður brenna við að hugmyndin frið sé sett upp sem andstaða við varnir. Sjálf hef ég gert athugasemd við það þegar sá tónn sleginn að Íslendingar séu meira friðelskandi en aðrar þjóðir. Það auðvitað fjarri lagi. Það eru bæði sögulegar og aðrar ástæður fyrir því að við erum eitt fárra þjóðríki án hers og það ekki af því að við erum meira friðelskandi en aðrir. Munurinn á okkur Íslendingum og því fólki sem hefur þurft að verjast innrásum annarra eða verið þvingað til að taka þátt í innrásum í önnur lönd einfaldur. Við höfum verið heppin. Og maður getur sannarlega verið þakklátur fyrir heppni, en maður á ekki að gorta sig af því að vera heppin. Kollegi minn frá Litáen, Gabrielius Landsbergis, talaði við okkur eftir. Litáar verja rúmlega 2,7% af vergri landsframleiðslu til hervarna á þessu ári og það ekki af því að Litáar vilja stríð. Það vegna þess hversu mikið, og þvert á móti það vegna þess hversu mikið þeir vilja tryggja frið, áframhaldandi frið í sínu landi. Standa vörð það frelsi sem þeir fengu síðast og eru hræddir að missa það fyrstir á þessu svæði. Ef þeir hlusta bara á það sem Rússar segja sjálfur. Litáar eins og hin Eystrasaltsríkin þekkja bæði stríð, varnarleysi, hernám og ógnarstjórn. Eystrasaltsríkin sóttu fast að komast í Atlantshafsbandalagið og fagna á þessu ári 20 ára veru í bandalaginu. Aðildin að NATO undirstaða fullveldis Eistlands, Lettlands og Litáens og það skilur hvert einasta mannsbarn í þessum löndum. Þessi skilningur líka fyrir hendi meðal frændþjóða okkar á Norðurlöndum. Danir ætla að auka framlög til varnarmála og þar mun herskyldan brátt ná til bæði karla og kvenna. Norsk stjórnvöld kynntu í síðasta mánuði 12 ára áætlun að efla herinn svo munar. Svipaðar sögur að segja af 9 bandalagsríkjunum, Svíþjóð og Finnlandi, sem nú gera ekki ráð fyrir að sinna sínum vörnum einsýns liðs, heldur sem hluti af bandalagi lýðræðisríkja. Við hér á Íslandi erum líka að efla varnir okkar, þó við séum án eigin hers, þá erum við ekki án eigin varna og við leitum allra leiða til þess að leggja fram það sem við getum. Stærsta einstaka framlag okkar til Atlantshafsbandalagsins og mun alltaf vera landfræðileg staða Íslands í miðju Norður-Atlantshafi og aðstæðan sem við getum hér veitt. Við rekum íslenska loftvarnakerfið, mikilvæga varnarinnviði og veitum gistiríkjastuðning á öryggissvæðinu í Keflavík.
Við fylgjumst með flugumferð á stóru svæði í kringum landið og gerum bandamönnum okkar kleift að fylgjast með umferð í undirdjúpunum. Umsvifin í Keflavík hafa vaxið mjög á síðustu árum, sérstaklega í tengslu við kafbátaleit Bandaríkjanna og annarra bandalagsríkja. Þau munu halda áfram að vaxa og með því undirstrikum við virkar, lifandi og gagnkvæmar varnarskuldbindingar og öflugt framlag Íslands. Þannig hafa komið hingað P-8 sprengjuflugvélar til þess að sinna fælingaraðgerðum í norðurhluta Evrópu og víðar. Kjarnorkuknúnir kafbátar Bandaríkjanna geta nú skipt áhafnir við Ísland og tekið birgðir til að geta lengt úthald á Norður-Atlantshafi. Við sendum sérfræðinga til herstjórnar bandalagsins bæði í höfuðstöðum þess í Evrópu og Norður-Ameríku og hersveitum NATO í Eystrasaltsríkjunum til að styðja getu bandalagsins og tryggja sameiginlega varnarhagsmuni. Varnaræfingar eru annar mikilvæg liður í okkar varnarsamvinnu og árétta getu og vilja til að bregðast við hættuástandi. Hér heima þurfum við að tryggja að við getum stutt og starfa með liðsafla sem hingað kemur á spennu og átakatímum. Næsta haust fer fram varnaræfing Bandaríkjanna og Íslands, Norður Víkingur 2024, þar sem við munum tengja íslenska viðbragðsaðila betur inn í sameiginlegar viðbragðsáætlanir. Með öllu þessu leggjum við okkar að mörkum til að tryggja trúverðuga varnargetu bandalagsins og þar með Íslands, meðal annars gegn árásargjörnum harðstjóra sem að skirrist ekki við að ráðast yfir landamæri sjálfstæðra ríkja, að beita fjölþáttaárásum gegn hverjum sem og hóta veröldinni kjarnorku tortímingu í tíma og ótíma. Ágætu fundamenn, nú þegar það er 75 ára stendur Atlantshafsbandalagið frammi fyrir einni mestu áskorun sinni frá upphafi. Í tæplega hálfa öld voru markalínurnar skýrar og veröldinni skipt í tvennt. Eftir að Austur-Evrópa fékk frelsi og Sovétríkin hrundu tók við tímabil spennulosunar þegar lýðræði, markaðshagkerfi og friðsamleg samskipti virtust ætla að vera normið, hið almenna og sjálfsagða allan heim. Á Vesturlöndum tókum við þessari nýju stöðu fegins hendi. Það var hægt að byggja upp alþjóðlegt markaðshagkerfi þar sem vörur og þjónustu flæddu milli landa og heimsálfa neytendum til hagsbóta. Framleiðendur gátu reitt sig á traustar aðfangakeðjur og neytendur valið það sem var ódýrast og best, hvort sem það var framleitt í Kína, Kanada, Kazakstan eða Kópavogi. Og stjórnvöld gátu varið fjármunum til annars en hervarna. Og það er ekki þægileg tilhugsun að þessi staða heyri fortíðinni til. Heimsmynd sem mörg okkar ólust upp við er á hverfanda hveli. Við getum vonað að hún komi aftur en við getum ekki búist við því og enn síður gert ráð fyrir því. Við verðum að fást við heiminn eins og hann er. Verkefni dagsins er að bregðast þannig við innrásarstríði Rússa í Úkraínu að einræðisöflin fari halloka og lýðræðisleg Úkraína fái að blómstra. Nú ríður á að við sem trúum á lýðræði, einstaklingsfrelsi og lög og rétt, eins og stendur í Atlantshafssáttmálanum, snúum bökum saman. Og það er verk að vinna, við þurfum að styrkja eigin varnir og við þurfum að styðja varnarbaráttu Úkraínu með ráðum og dáð. Því þau geta ekki haft hugrekkið eitt af vopni. Stríðið er háð í Úkraínu en baráttan snertur okkur öll og þau grunngildi sem við reiðum okkur á. Og líkt og segir í þingsályktun sem Alþingi samþykkti 29. apríl síðastliðinn, með stuðningi við öryggi og sjálfstæði Úkraínu standi stjórnvöld vörð beina öryggishagsmuni Íslands, alþjóðakerfið og alþjóðalög sem fullveldi Íslands byggja á. Sem sagt, stuðningur okkar við Úkraínu byggist beinlínis á okkar eigin grundvallar hagsmunum. Og samkvæmt þessari þingsályktun mun stuðningur okkar á næstu árum taka mið af stuðningi annarra ríkja Norðurlandana og kemur til viðbótar öðrum framlögum til utanríkis, varnar og þróunarmála. Góðu gestir, á sama tíma og við ætlum að styrkja varnir okkar sjálfra, að þá tel ég að smám saman sé að verða vakning í varnarmálum hérlendis. Það gerist hægar en í kringum okkur, en það gerist þó. Líkt og hinar Norðurlandaþjóðirnar gerir sig grein fyrir, þá fer það saman að vera í varnarbandalagi og á sama tíma styrkja eigin varnir. Þó við séum fámenn, þá erum við ekki lítil. Þó við séum ekki með her, þá erum við með varnir. Og þó við reiðum okkur á aðstoð bandamann okkar í Atlantshafsbandalaginu, þá leggjum við líka okkar af mörkum, en ekki hvað. Og höfum það líka í huga hvað hefur breyst á þeim 75 árum sem liðin eru frá því að Ísland gerði stofnaðili í Atlantshafsbandalaginu. Ísland er ekki lengur eitt af fátækari ríkjum í Evrópu, við erum eitt af þeim ríkustu. Innviðir okkar eru sterkir, með þessari velgengni okkar fylgir auðvitað sú skylda að við leggjum okkar af mörkum og við eigum einfaldlega að gera þá kröfu á okkur sjálf.
Við þurfum að bregðast við breyttum aðstæðum í öryggismálum. Við gerum það með því að þétta raðirnar með öðrum lýðræðisríkjum. Við gerum það með því að byggja upp eigin varnir á sama tíma og við tökum þátt í sameiginlegum vörnum bandamanna okkar. Við gerum það með því að leggja okkur fram, vanda okkur og mæta þeim ógnum sem við stöndum frammi fyrir. Og við þurfum að fullorðnast. Þegar friði er ógnað í Evrópu þá kemur það okkur við og þegar kemur því að leggja fram okkar þátt í stuðningi við það sem þarf að gera, að þá gerum við það ekki með því að spyrja fyrst hvað henti okkur sjálfum best. Heldur hvort við getum lagt eitthvað af því sem brýnust er þörf á. Á minni vakt hefur Ísland ekki skorast undan því að leggja fram fjármagn í sjóði sem er ætlað að hjálpa Úkraínumönnum að verjast innrásarher Rússa. Það þýðir að ásamt hefðbundnum mannúðartengdum stuðningi hefur Ísland verið viljugt til að leggja fjármagn í sjóði sem ætlaðir eru til innkaupa á hergögnum fyrir Úkraínu. Við erum nefnilega ekki hlutlaus og við höfum skyldum að gegna gagnvart þeim ríkjum sem hafa lofað að vernda okkur með vopnum og mannafla ef nauðsyn krefur. Og ég geri ráð fyrir því að við vonum það sjálf að bandamenn okkar myndu senda annað og meira en til að mynda sáraumbúðir og teppi ef að ráðist yrði á okkur. Ágætu fundamenn, í viðtali við Morgunblaðið á 20 ára afmæli Atlantshafsbandalagsins sagði Bjarni Benediktsson, þáverandi utanríkisráðherra, hann teldi sig ekki hafa betra verk unnið en eiga þátt í aðild að Íslands að bandalaginu. Tíminn hefur staðfest þetta mat Bjarna. Sá kjarkur og það hugrekki sem að fyrirrennarar okkar sýndu áorkaði því að við stöndum ekki ein. Heldur erum órjúfanlegur hluti af vörnum vestrænna lýðræðisríkja. Og í því felst mikill styrkur, í því felst fælingamáttur og í því felst meira öryggi. Mín skilaboð inn í umræðurnar á eftir eru því þessi: við stöndum frammi fyrir raunverulegri ógn. Með allsherjar innrás sinni í Úkraínu sögðu Rússar ekki bara Úkrænumönnum stríð á hendur, heldur gengu og skítu skónum yfir grunnstoðir friðsamlegra alþjóðasamskipta, þar með talið stofnsáttmála Sameinuðu þjóðanna. Þjóð með sjálfsvirðingu situr ekki á hliðarlínunni og stingur ekki hausnum í sandinn í vonum að athyglin beinist ekki að henni. Ég tel þvert á móti fullt tilefni til þess að við Íslendingar séum stolt af því að við tókum þátt í að stofna öflugasta friðarbandalag heims, bandalag þar sem aðildarríkin hvert og eitt og sameiginlega eru staðráðin í því að varðveita frelsi þjóða sinna, sameiginlega arfleifð þeirra og menningu, er hvíla á meginreglum lýðræðis, einstaklingsfrelsi og lögum og rétti, eins og segir í stofnsáttmála Atlantshafsbandalagsins. Eins og fólk allan heim, þá viljum við frið, en við vitum líka að þetta eru gildi sem er þess virði að berjast fyrir og reyndar gildi sem fólk í Úkraínu á hverjum degi deyr fyrir. Ég hlakka til umræðunar og þakka samtökum vestræna samvinnu og alþjóðamál og alþjóðamálastofnunar fyrir að standa að þessum viðburði með utanríkisráðuneytinu. Takk. Takk fyrir þetta, Þórdís Kolbrún, að nesta okkur vel fyrir umræðu í pallborðum hérna á eftir. En nú skulum við heyra í góðum gesti, Gabrielus Landsbergis, utanríkisráðherra Litháens, sem talar til okkar frá Vilnius. Mr. Foreign Minister, let's just do a little sound check, just to make sure you're there and you can hear me. I can see that you hear me. Can you hear me? Very good. Mr. Landsbergis, you have the floor. Thank you so much. Dear Minister, dear authorities, dear ladies and gentlemen, first of all, thank you very much for the invitation to share my thoughts on Euro-Atlantic security and role of NATO. For 75 years, NATO has served as a bulwark against aggression for those inside it, and standing as a beacon of collective commitment to defend our core principles, including sovereignty and territorial integrity. NATO, alongside the Marshall Plan, has been a fundamental in the post-war rebirth of Western Europe. NATO acted as the dome under which EU's economic and political integration could take root and prosper. NATO's power, based on a routine expenditure of 3% of GDP during the Cold War, helped contain and counter the Soviet Union, thus contributing to its eventual collapse. Proper attention to defense and deterrence allowed the West to achieve victory without a direct military confrontation. NATO's historic success inspired countries such like Lithuania,
After regaining statehood in the early 90s, Lithuanians would never tire to mention that the first to recognize us was brave and visionary Iceland. We saw NATO and EU as the only way to ensure security or even survival. The 2 decades after the Cold War witnessed unprecedented enlargement of the area of security and prosperity in Europe, which coincided with the doubling of the number of NATO allies. For the very same reasons, countries continue to aspire for NATO membership. However, as we celebrate NATO's achievements and the peace dividend it brought us, we cannot afford to ignore the stark realities of the present. Unfortunately, the project of Europe, whole, free and at peace, was not completed. Ukraine, Georgia and few others were left in the grey zone. The consequences of that colossal mistake might eventually threaten the alliance itself. Authoritarian regimes have risen, aligned, and now pose a direct threat to the very principles NATO has safeguarded. The peace we cherish is under siege. Although NATO has adapted politically and militarily with new defense plans and readiness, it is by far not sufficient, and urgent, decisive action is needed. Between 2000 and 2023, Russian defense spending grew by 360%. While China's by almost 600%. At the same time, NATO's defense spending increased only by 55%. That's why I persist in asking the necessary, even though unpleasant question, are we truly prepared to defend our core values and principles? Not just verbally, but literally on the battlefield. Are we equipped to confront and overcome the threats posed by adversaries across all domains? If our ability to mobilize military support to Ukraine is any measure, I would not be so convinced. And we see it for the fact that Kremlin is definitely not convinced. Despite our collective pledge 10 years ago to invest at least 2% of GDP for defense, chronic underspending persists. Looking at our adversary, who has fully transitioned to a war economy, we must acknowledge that 2% is not merely a financial commitment, but also a measure of our readiness. Our adversaries confront us not only conventionally, but deploy hybrid attacks and hostile kinetic activities on our soil. Sabotage, acts of violence, cyber and electronic interference are of intensity that Euro-Atlantic area hardly has ever seen. Furthermore, we cannot forget that NATO security and security of our neighborhood are inseparable. Unfortunately, that is another inconvenient truth we find difficult to admit. It is high time we face the fact that the war in Ukraine is a war against us, rather than against some distant borderland. Kremlin sees it that way, and our clumsy attempts to draw the line between NATO and non-NATO have no effect on Putin's calculations. It is time to change this. Over the last 2 years, Ukraine has demonstrated that it fully meets the criteria of Article 10 of NATO's treaty to be invited for membership. In fact, it is in NATO's interest to have Ukraine among its members. The country with clearly expressed will to fight against the aggressor, real combat experience and ability to operate NATO's weaponry would form a formidable defense pillar for European security. The delay of Ukraine's invitation to NATO was one of the factors that encouraged Russia to resort to aggression. This mistake can and must be corrected. Ladies and gentlemen, we stand at crossroads. Compared to any other element of European security architecture, NATO still stands as an unparalleled force. By turning potential into real power required political will and capabilities which are still lacking. To uphold NATO's legacy, it is no longer enough to pat ourselves on the back and raise the glass for glorious 75 years. That would not just be self-deception, but an irresponsible disregard of key lessons from NATO's Cold War experience. Our ability to mobilize for Ukraine's victory will one day be judged as a seminal point, a fork in the road at which the West either succumbed to inner fears, trepidation and slumber, or proved that we are able to learn from Munich of 1938 or Yalta of 1945. Whether we contribute to Ukraine's success and deter Russian aggression or falter will determine the course of history and the faith in NATO. It is up to us to make that choice
and this might just be the most important choice of our lifetimes. Thank you. Mr. Landsbergis, thank you for that. Thank you for that thought-provoking address, which is also food for thought for our platforms, for our discussions later. I want to follow up with a question, because you are closer to the war in Ukraine than we are. Last summer, we were waiting for a Ukrainian offensive. Now we seem to be waiting for a Russian offensive. How do you see the war progressing over the coming months? Well, thank you for the question. I would say that probably this is the main question of these days. Each morning, many capitals in Europe, and I would say even globally, probably would start their working day by checking the news, what is happening in Ukraine again, the same way that we did 2 years ago. And unfortunately, I cannot be the bearer of good news. The delay of delivery of weapons, the limited amounts of weapons that were delivered to Ukraine, forbade Ukraine to mount an effective offensive. If we're looking for what is needed, we don't need to look very far away from Ukraine itself. In its neighborhood, a country like Poland is procuring weapons, the same weapons that Ukraine is needing, but 20 times in numbers. Poland is procuring about 1,000 of tanks that are produced either in South Korea or the United States. They are procuring more than 400 of HIMARS rocket launching systems. And we very well know that Ukraine has received the same weapons, but just in tens. They have a couple of tens of tanks, a couple of tens of HIMARS systems. And apparently, if we expected to see a successful offensive, counteroffensive last year, those numbers of weapons delivered need to be much higher. Same goes for defense. And this is probably my biggest worry, is that it apparently doesn't look like what Ukrainians currently have, and the speed with deliveries, the promised deliveries, is sufficient. So it's still an obligation by those who support Ukraine to continue suggesting and asking and argumenting that the battle has not been won, it has not been even stabilized. That means that Putin is still on his aggressive track that could lead to destruction of a big part of Ukraine and great danger to those who are close and have border to Russia. And as I mentioned during my intervention, well, it is very clear that the implications of us not being able to support Ukraine today go far beyond Ukraine, Baltics, Nordics and Baltics. It's one of those global events that we still have not yet been able to solve to make our future secure. Mr. Landsbergis, thank you very much. I have to just end by telling you that it's a privilege to talk to you here today. In 1990, about this time of year, I spoke with your grandfather, Vytautas, as the Soviets had blockaded Lithuania. Those were times of troubles. They ended well. Let's hope these times of troubles we're in now end well as well. Thank you, Mr. Landsbergis. Thank you so much. Thank you for your support back then, and thank you for your support now to Ukraine. Þá förum við aftur yfir á íslensku. Við erum á afmælisfundi vegna bandalags sem hefur staðið af sér storma í 75 ár. Fyrir 3 áratugum þá voru miklar umræður það hvort NATO ætti nokkra framtíð fyrir sér, því óvinurinn væri horfinn. Ég veit ekki hvort sú spurning verður ofarlega á listanum hans Davíðs í pallborðinu núna. En mér langar að kynna hérna Davíð Stefánsson, formann Varðbergs, sem ætlar að stýra fyrsta panelnum hjá okkur í dag. Gjörðu svo vel.
Komið sæl, við erum með góðan hóp hér, ólíkra sjónarmiða sem ætlar að fá að vera með okkur hérna og svona viðra spurningar núna á næstu mínútum. Þið þekkið þau flesta, Þorgerður Katrín, formaður Viðreisnar og þingkona, svo Hermann Örn Ingólfsson, hann sendiherra og fastafulltrúi okkar hjá Atlantshafsbandalaginu. Því næst Bjarni Már Magnússon, hann prófessor og deildarforseti á Bifröst, deildarforseti lagadeildar á Bifröst. Síðan Andrés Ingi Jónsson, þingmaður Pírata, hann einnig varaformaður Íslandsdeildar NATO-þingsins og síðan Karítas Ríkharðsdóttir, en hún samskiptastjóri hjá Landsbankanum en ein af forystukonum í Varbergi. Ég ætla að fá að opna þetta með því að biðja ykkur að kannski, ef að hvert ykkar myndi kannski gefa kannski 3 mínútur til að taka fyrir þetta viðfangsefni sem hverjar þessar áskoranir sem að Atlantshafsbandalagið stendur fyrir í dag. Ef ég mætti kannski byrja á þér, Þorgerður. Já, þakka þér fyrir, Davíð, og ég vil sérstaklega þakka þeim sem standa að þessu mikilvæga málþingi, þakka þeim sérstaklega fyrir leið, og ég vil líka undirstrika bara henda út öllum þökkum báðum ráðherrum fyrir ekki bara prýðisræður heldur ákveðna raunveruleikatengingu, og ég held að það skipti mjög miklu máli að tala af raunsæi þann veruleika sem við blasir í dag. Leið það líka undirstrikað að setan okkar við borðið síðan 49, hún hefur heldur betur skilað sér, hún hefur skilað sér í því að það hefur tryggt öryggi landsins okkar. Þetta öflugasta varnarbandalagið eins og kom fram hér áðan, og þetta hefur líka aukið pólitískan styrk að mínum mati lýðræðisafla í alþjóðasamfélaginu, ýtt undir vægi þeirra. En heimsmyndin auðvitað algjörlega gjörbreytt. Við erum að sjá núna fram á í fyrsta lagi þessi stríðsátök í Evrópu sem að geta því miður leitt til heimsstyrjaldar. Við erum að sjá átökin í Úkraínu, við erum að sjá, og það ótrúlegt að fylgjast með því sem að gerast í Georgíu, við sjáum líka þann ótta sem í Moldavíu og svo framvegis. Þetta allt merki sem við þurfum að taka mjög alvarlega fyrir utan það ástand, það hörmungar ástand sem núna líka fyrir botni Miðjarðarhafs, sem mun líka og hefur nú þegar haft mikil áhrif á Evrópu og Bandaríkin. Þetta kannski fyrsta lagi, og öðru lagi þá líka aðrar aðsteðjandi ógnir, eins og netárásir, eins og árásir á mikilvæga innviði. Allt þetta atriði sem við þurfum að fylgjast mjög vel með. Og síðan sem að veldur mér líka áhyggjum vaxandi beiting tolla og efnahagsþvingana í heimsviðskiptum. Það leiðir til ákveðin óöryggis og ógnar, og fyrir lítil ríki eins og Ísland þá skiptir máli að slíkt frelsi sé sem mest, og við séum þátttakendur að sem mestum samböndum. Ég að tala Evrópusambandið? Já, ég mun tala Evrópusambandið hér á eftir, af því það talandi raunveruleikatengingu, burtséð frá frelsi í viðskiptum, þetta svona 2 hliðar á sama peningi, efnahagssamvinna og öryggissamvinna, að þá verðum við líka að taka eins og Kaja Kallas og eins og Landbergis gerði hér áðan, að meta það kalt út frá okkar hagsmunum, ekki heimóttar hagsmunum, heldur okkar eigin hagsmunum, hvernig við tryggjum öryggi okkar. Og það leiðir til þess að þessi heimsmynd sem ég að tala að sé breytt, hún kallar líka á þessa nýju hugsun. Við þurfum að ýta undir aukið samstarf okkar við Bandaríkin í gegnum NATO. Við þurfum að ýta enn frekar undir samstarf okkar við Norðurlöndin. Við þurfum að spyrja okkur að því hvort að það sé til hagsbóta fyrir Norðurlöndin og Eystrasaltsríkin, að við erum ekki undir sömu stjórnun. Við erum Íslendingar og Norðmenn eins og þið þekki, við erum undir Norfolk, meðan að Danir, og það verið að ræða það að einmitt að Finnar og Svíar faru undir Brunnsum í Hollandi. Þetta til hagsbóta fyrir okkur? Norðurlandaþjóðirnar að vera tvískipt í skipulagi? Þetta eitthvað sem við þurfum að vita hvaða samtali tekið innan NATO. Síðan í öðru lagi þurfum við að spyrja okkur á því hvort að varnarsamningurinn okkar, hann lifandi,
en tekur hann raunverulega til þeirra ógna sem að steðja að okkur í gegnum öryggi og árásir hugsanlega á innviði. Þetta þurfum við að ræða og við þurfum stefnumörkun og Alþingi við okkur vantar og Viðreisn hefur talað mjög fyrir því að við förum í öfluga varnarstefnu, að það verði ekki feimnismál að móta sérstaka varnarstefnu fyrir Ísland. Það hefði til að mynda að mínum mati hjálpa mjög mikið með varnarstefnuna því að ég finn að það ýmsir að gera tortryggileg vopnakaup eða þáttöku okkar Íslendinga í vopnakaupum. Það hefði hjálpað okkur að vera með skýra varnarstefnu og að Alþingi hefði verið tekið inn í það samtal af því að ég ánægð með þá stefnu og þau skref sem að núverandi utanríkisráðherra hefur tekið í okkar varnar- og öryggismálum. Og síðan þurfum við auðvitað að tryggja betur okkar, eins og ég gat okkar efnahagslegu hagsmuni, af því þeir eru líka öryggislegir. Það skiptir máli að við tökum og spyrjum okkur að því hvernig Evrópusambandið að nálgast öryggismálin. Evrópusambandsríkin að taka sér aðra óhömbundna þætti þegar kemur að varnar- og öryggismálum í Evrópu. Ekki bara vöktununa varðandi netárásir og netöryggi heldur líka varnir varðandi innviði. Þau að taka þátt í þjálfun á úkraínskum hermönnum og svo má lengi telja. Við þurfum að ræða þetta mjög vel og fara vel yfir þetta. Þannig að já, það ýmislegt sem að kallar á það að við ræðum, ekki bara kallar það öskrar á okkur að við ræðum betur hvernig við Íslendingar tryggjum okkar öryggi, en ekki bara út frá því heldur við verðum að taka þann þráð sem að utanríkisráðherra sagði hér skýrt áðan. Þetta snýst miklu meira heldur bara okkur, þetta snýst lýðræðis- og frelsisskipulag til lengri, skemmri og lengri tíma og þess vegna skiptir NATO miklu máli og þess vegna skiptir máli að við til lengri tíma þorum að tala hvar hagsmunum okkar við hvaða borð best borgið og ég held að setja við bæði borðin í Brussel muni hjálpa okkur mjög mikið. Þakkaði fyrir. Hermann. Já, þakkaði fyrir Davíð. Eins og utanríkisráðherra sagði þá bandalagið lifandi og virt og ég hafði hugsað mér að nota þessar 3 mínútur í að rétt að renna á harða hlaupum kannski í gegnum það sem gerst hefur á vettvangi bandalagsins úr því að ég sitt þar við borðið ásamt kollegum mínum í fastanefnd Íslands og kannski besta gagnið mitt framlaginn í þessu umræði að þá rétt að upplýsa fólk það vegna þess að það hefur margt gerst og þá að mikið hafi breyst fyrir 2 árum síðan að þá var bandalagið viðbúið þegar atburðir gerðust í febrúar 2022. Þannig ég held að það kannski einhverju leyti líka svari þá spurningunni það hverjir eru áskoranirnar og ógnirnar vegna þess að bandalagið hefur svo sannarlega brugðist við. Og ég ætlaði þá kannski að byrja á að fara bara 10 ár aftur í tímann sem að þá þegar að atburðir gerast í Úkraínu og Rússar innlima Krímskaga. Á því ári var leiðtogafundur í Wales þar sem að var tekin þessi ákvörðun 2% viðmið Atlantshafsbandalagsins framlög til varnarmála og það má segja að 2014 sé að mörgu leyti lykilár sem að reyndar þar eða ekki þeir atburðir hefðu svo sem átt líka aðdraganda nokkur ár þar á undan. Það sem að raungerast í dag hefur sjálfsögðu átt sér ákveðina aðdraganda og vissulega að því ég hef nú tekið þátt mikið í norrænu og baltnesku samstarfi og Landsbergis var hér að tala til okkar, þá hef ég fyrir mörgum árum síðan og fyrir 15 árum síðan og pluss setið marga fundi með kollegum frá Eystrasaltsríkjunum þar sem að þau hafa svo sannarlega vara við því sem að síðan hefur að miklu leyti gerst. Nema hvað, fyrir 10 árum síðan eru teknar ákvarðanir á vettvangi bandalagsins aukin framlög. 2016 voru teknar ákvarðanir svokallaðar framlínusveitir í Eystrasaltsríkjunum sem voru viðbrögð við viðburðunum í Úkraínu. Það var sett á fót undirherstjórn og nýjan leik í Norfolk árið 2018 sem enn og aftur undirstrikaði það að ógnarmatið hefur breyst og 2021 var sett fælingar og varnarstefna fyrir bandalagið sem að var að sjálfsögðu mjög mikilvæg. Þetta árið 2021, þetta áður en að atburðir gerast 2022. Sama ár á vettvangi bandalagsins voru teknar ákvarðanir sem voru kallaðar NATO 2030, það að segja að marka veginn
fyrir bandalagið til komandi ára og þar var aftur fæling í forgrunni. Það var ákveðið að styrkja mjög pólitískt samráð á vettvangi bandalagsins vegna þess að NATO að sjálfsögðu bæði varnarbandalag, en það svo sannlega pólitískt bandalag. Þannig að það var ákveðið að styrkja það. Og það voru líka þá teknar ákvarðanir að styrkja áfallaþol, resilience, sem orðið mjög mikilvægt viðfangsefni. Einnig var bandalagið á þessum tíma mjög upptekið af því að horfa á tæknilegar breytingar, þessar byltingarkenndu tæknibreytingar sem að eiga sér stað. Og það voru teknar merkilegar ákvarðanir 2021 að setja á fót nýsköpunarhraðal sem kallað Diana og nýsköpunarsjóð bandalagsins sem að reyndar var sjálfviljugt, ríkin gátu sjálf kosið hvort þau vildu taka þátt. Og Ísland kaus að vera með í þessum sjóði. Markmiðið þarna að tryggja það að bandalagsríkin séu ávallt með tæknilegt forskot og það gaman frá því að segja vegna þess að ofta tíðum nú talað að bandalagið sé seinvirkt og það vissulega mörguleyti seinvirkt núna með 32 aðildarríki að þá eru þessi tvö fyrirbæri nú þegar orðin starfhæf og rúmlega það. Og meira segja núna síðar í dag held ég að sé að þá eru fulltrúar hér frá nýsköpunarsjóði NATO sem að hitta íslenska aðila sprotafyrirtæki og annað slíkt. Þannig að það hefur margt gerst. Að sjálfsögðu var þá þessi mikla breyting í febrúar 2022. Bandalagið var tilbúið, ég vil bara árétta það vegna þess að þá voru virkjaðar varnaráætlanir sem höfðu verið í undirbúningi og voru tilbúnar fyrir bandalagsríkin. Atlantshafsbandalagið snýst það að tryggja varnir okkar. Úkraína ekki bandalagsríki og eins og hér kom fram áðan hefur verið á gráu svæði. En bandalagið aftur var tilbúið. Það voru teknar ákvarðanir nýja grunnstefnu 2022 og í Vilnius í fyrra og leiðtogafundi þar var síðan þá markmiðið framlög til varnarmála endurnýjað og styrkt. Það að segja 2% viðmiðið þá sett sem gólf, skulum við segja, að ríkin skuldbinda sig til þess að gera það sem lágmarksframlag. Síðasti punktur sem ég ætlaði að nefna, við getum komið að því aftur og eftir í samtalinu ef við höfum tíma, það að sjálfsögðu svo gríðarlega mikla breyting sem felur í sér aðild Finnlands og Svíþjóðar og hver hefði trúað því að þetta myndi gerast og nú öll Norðurlöndin saminuð í varnarbandalagi. Þetta mjög sögulegt og hefur mikla þýðingu ekki síst fyrir okkur hér. Þakka fyrir. Bjarni Már, helstu áskoranir í dag? Já, bara fókusera á eitt grundvallaratriði hérna fyrst. Lykilatriði fyrir NATO að halda áfram að verja vestræn gildi. Það lýðræði, mannréttindi, réttaríki og virðing sé borin fyrir landamærum ríki. Þetta númer 1, 2 og 3. Aðrar áskoranir sem svona nefnt og tengjast þessu þá að viðhalda bandalagssamstöðunni. Þetta orðin fjölmörg ríki með mismunandi hagsmuni, mismunandi varnar áskoranir og sumir náttúrulega eru austar en önnur og þannig og norðar, þannig að það verður svona getur skapast ákveðin spenna eins og það þeir sem fylgist með varnarmálum þekkið. Það sem ég vil sérstaklega nefna hérna það staðan hérlendis og það þannig að nær öll ríki heims skipuleggja öryggis- og varnarmál sín með herjum. Það að segja þeir eru þungamiðja málaflokksins hjá ríkjum og eins og þekkt þá Ísland ekki með her en stendur frammi fyrir sambærilegum áskorunum á þessu sviði eins og önnur ríki. Og hérlendis þá hafa borgarlega stofnanir á sinni könnu verkefni sem herir sjá í öðrum ríkjum og á mínu mati hér hugmyndin herleys og friðsæld íslensks samfélags til trafala. Og á mínu mati þá sérstaklega í íslenskri löggjöf. Við ætlum að taka eitt dæmi. Það landhelgisgæslan, hún gegnir mikilvægi hlutverki þegar kemur að öryggis- og varnarmálum.
og gæslan sér íslenska loftvarnarkerfið, sinnir þeim flugherjum sem sinna loftrýmisgæslu sem og svo öðrum varnartengdum verkefnum. Í lögum landhelgisgæsluna hins vegar ekki með beinum hætti minnst á hlutverk gæslunar á sviði öryggis og varnarmála. Og auk þessum landhelgisgæslan ekki nefnd á nafn í varnarmálum. Og að mínu mætti hlutverk gæslunar á þessu sviði koma að skýra fram í íslenskum lögum. Þetta kannski það sem Þorgerður var að tala hérna áðan, að við ekki feimin við að ræða öryggis og varnarmál. Og ég nefnum bara gæsluna hérna sem dæmi, ekki það ég tel þetta verið eitthvað sérstaklega ámælsvert af þeim eða svoleiðis. En svona lokapunkturinn hjá mér var þetta herleysi sem hér. Og þá verðum spyrja hvað hér? Þetta lagaleg skilgreining? Getum við verið með borgarlegar stofnanir sem sinna algjörlega sama hlutverki og hefðbundnir herir? Eða erum við að tala hérna eitthvað apparat með eitthvað svona efnislegt inntak sem þarf að uppfylla ákveðin skilyrði til þess að setja líta á sem her. Og það þannig að við erum að þrýsta meir og meir af verkefnum, sem getum kallað hernaðlegum verkefnum, inn í borgarlegar stofnanir. Og ég ætla bara að stoppa hér annars að svara þessu. Þakka fyrir. Andri Ingi. Helstu áskoranir sem við stöndum frammi fyrir dag? Ég ætla kannski að stelast til að vitna í utanríkisráðherra þegar hún sagði áðan að við erum ekki hlutlaus. Þetta á ekki að þurfa að segja þetta. Þetta liggur í augum uppi, aðild Íslands að Atlantshafsbandalaginu felur það bara í sér. En það samt þannig að þegar Silja Bára kannaði afstöðu Íslendinga til öryggis- og varnarmála árið 2018, þá sögðu 44% Íslendinga að eitt af því sem tryggði öryggi landsins væri hlutleysi þess. Þetta aðeins búið að lækka síðan, þetta var 28% síðast þegar það var kannað. Mér finnst það dálítið mikið fyrir land sem að bara ekki hlutlaust. Þannig að hvort þetta sé ranghugmynd ef maður vill vera neikvæður eða óskhyggja fólks að við viljum vera þetta friðsæla ríki. Ég læt það bara skil það eftir opið, en þetta segir okkur dálítið kannski, hvað segja, umræðuna öryggis- og varnarmál síðustu áratugina, öll þessi 75 ár. Og ég held að megi alveg rekja til þeirra mistaka sem voru gerð á sínum tíma að senda ekki þjóðaratkvæði það hvort það ætti að ganga í NATO eða ekki. Þar með urðu til skotgrafir sikkurum megin sem töluðu bara ekki nógu mikið saman. Þá varð til þessi stofnanakúltúr sem að ég vona að Hermann og félagar upp í ráðuneyti séu að vinda dálítið ofan af á síðustu árum, að ákvarðanir varnarmál væru bara teknar yfir kaffibolla eins frá ráðuneytinu og annars frá Bandaríkjunum. Og almenningur þyrfti ekkert mikið að vita hvað gerðist. Við sjáum alveg eima eftir af þessu ennþá þegar til dæmis fyrir 5 ár síðan, þar sem við vorum með fjármálaáætlun, þar sem átti að millifæra 300 milljónir til viðhalds á mannvirkjum upp á Keflavík. Svo kom í ljós þegar við fórum að kroppa í þetta hrúður að þarna voru bakvið milljarða framkvæmdir, nýframkvæmdir upp á velli sem síðan hafa orðið að straumi framkvæmda sem hlaupa á tugum milljarða til að byggja upp nýja aðstöð á vellinum. Þarna hefði nú verið smart fyrir ráðuneytið að segja bara fyrirfram hvað væri að fara að gerast, frekar en að það væri einhvern veginn svona að þyrfti að þefa eftir því. Og sama myndi ég segja með þá auknu viðveru sem hefur orðið á vellinum. Hún búin að vera varanleg frá 2015 án þess að einhver hafi rætt það opinberlega fyrir en ráðuneytið skal gefa því það að svaraði heiðarlega eins og alltaf þegar þingið spyrða. En það þurfti spurningu frá þinginu til að fá það fram að í 3 ár, þegar svari kom, í 3 ár hefði verið hermaður hvern einasta dag á stöðin upp í Keflavík. Svona leyndarhyggja held ég að sé eitthvað sem sé nú ekki til að vinna mikið traust í málaflokki sem að frá upphafi hefur klofið þjóðina í hópa. Svo langar mig líka að velta því upp hvort að hvort að það að umræða öryggismál hafi, umræða öryggismál er mjög mikið tekin á forsendum NATO, frekar en kannski
að við eigum hérna sjálfstæða umræðu hvað það sem Ísland þarf. Samfélagslegt öryggi Íslands vistast ekkert mjög vel innan hernaðarbandalagsins NATO. Við erum með vanbúna landhelgisgæslu, við erum með undirmannaða lögreglu, áfallaþol landsins þegar kemur að náttúruhamförum háð því hvað björgunarsveitunum gengur vel að selja jólatrí og flugelda. Svona rekur maður ekki ríki, ósköp einfaldlega. Svo getum við talað sofandaháttin þegar kemur að því að byggja fjarskiptainnviði, það hvernig ekki hefur verið brugðist við því að fjölmiðlar hafa verið á fallandi fæti á síðustu árum. Sterkir fjölmiðlar eru lykil þáttur í því að berjast gegn upplýsingaóreiðu og öllu því sem er núna að rúlla fram. En þá kemur að áskorun bandalagsins í heild sinni. Á þetta heima hjá því? Umræðan náttúrulega full út í Brussel að NATO taki yfir víðtækara hlutverk en svona hefðbundin hernaðarmál. En það endilega það besta? Viljum við hervæða björgunarsveitir og löggu og landhelgisgæslu eða viljum við að þetta þjóni bara þeim samfélagslegu öryggismarkmiðum sem að við getum öll verið sammála hvoru megin í skotgröfunum sem forfeður okkar lentu þarna 1949. Þetta áskorunin sem ég heldur stöndum frammi fyrir innan bandalagsins á næstu árum og þarna myndi ég nú bara hvetja það fólk sem fer fyrir okkar hönd til Brussel að segja fólki nú bara að sníða stakk eftir vexti. Þakka fyrir. Áður en ég gef Karítas Ríkharðsdóttur orðið þá ætla ég kannski að fá að nefna það að í félaginu Varberg sem hún situr í stjórn það hefur orðið veruleg breyting á þeirri starfsemi að þvíldinu til að þetta mjög mikið ungt fólk og það sem kannski mikilvægar að þetta að stóru leyti ungar konur og það skiptir máli svona upp á framtíðina. Karítas Ríkharðsdóttir. Já, einmitt. Takk fyrir þetta, Davíð. Það ekki langt síðan við upplifum eina mestu þriðatíma allavega í Evrópu og ef ekki bara í öllum heiminum og það eiginlega svolítið skondið hugsa til þess hversu stutt síðan. En síðan þá hefur auðvitað dunið á okkur heimsfaraldur COVID-19 og síðan hræðilegt innrásarstríð í Úkraínu í bakgarðinum okkar og hér í Evrópu. Og það má segja að óróleikinn í heiminum hafi aukist alveg verulega og í dag háð yfir 20 stríð í heiminum og fyrir mér helstu áskoranir Atlantshafsbandalagsins í rauninni nokkuð augljósar. Þar eru beinn hernaður í bakgarðinum okkar, þar eru netöryggismál, þar eru fjölþáttaógnir og þar eru varnir innviða. En mig langar svolítið að beina kastljósinu hingað heim, svona svipað og Bjarni en þó á öðrum nótum, af því að helstu áskoranir hérna heima myndi ég segja væri alltaf þekking og meðvitund á mikilvægi öryggis- og varnarmála. Og það auðvitað eitthvað sem við stöndum fyrir. Í þessu samhengi ótrúlega mikilvægt að stjórnvöld átti sig á því að þau þurfa að vinna með borgaralegum öflum og félagasamtökum til þess að vinna á þessum áskorunum. Og í því samhengi þarf auðvitað að tryggja bæði stuðning og fjármuni eins og til dæmis verið að gera hér með þessari ágætu ráðstefnu og ég fagna henni mjög. Í mínum huga, eins og Davíð skaut inn, stór áskorun áhugi og þátttaka kvenna í varnar- og öryggismálum. Varnar- og öryggismál hafa borið með sér og haft þann stimpil að vera karllægt málefni. En íslensk þjóðfélagsumræða og þáttaka í stjórnmálum í dag að miklu leyti borin upp ungum konum. Við sjáum þá sem eru ungir og upprennandi á Alþingi eru í langmestu leyti ungar konur og ef ekki bara allar nema með einni undantekningu. Konur að gera sig meira gildandi í, ég menna við þetta bara nútíminn, konur að gera sig gildandi á öllum stöðum. En þetta stór áskorun að í mínum huga en að þetta eru
vonaglætur þessu eins og öllu öðru. Ég meina eins og Davíð kom inn á þá ungliðarhreyfing Varbergs, fórista hennar eru ungar konur. Það mjög virt starfi á höfuðstöðum NATO í að svona, nálgast varnarmál frá hliðum kvenna, ekki síst kvenna á átakasvæðum og og það auðvitað verður engin friður án kvenna enda það helmingur mannkyns. Annar punktur sem ég langar að nefna auðvitað þekking og meðvitund öryggis- og varnarmál annars staðar en á höfuðborgarsvæðinu. Nú auðvitað eins og Bjarni kom inn á, við og Þórdís ráðherra líka, við eina þjóðin í NATO sem erum ekki með her. Þannig að þáttaka ungs fólks í öryggismálum bara mjög takmörkuð. Það engin skylda, það engin bein snerting. Þannig að eina atriði sem ýtir undir þekkingu og meðvitund á öryggis- og varnarmálum í Íslandi einhvern veginn viðvera varnarliðs og svona þau verkefni sem þau sinna í Keflavík. Það töluvert fjarlægð annars staðar á landinu frá þessum verkefnum og en það mitt svæði sem að gegna mikilvæga hlutverki þegar geti komið að átökum eða bara í þáttöku okkar í NATO. Ég meina ratsjárstöðarnar okkar út á landi. Loftrýmisgæsla fer að hluta til fram út á landi og svo ekki sé nú talað í þau skipti sem að til dæmis rússnesk herskip hafa látið á sig kræla, þá hefur það verið norður fyrir landi. Þannig að það í mínum huga áskorun að nálægð og meðvitund sé nær fólki út á landi. En auðvitað í þessu vil ég líka nefna ljósapunktinum norðurslóða vinnu í Háskólanum á Akureyri sem framúrskarandi. Að lokum langaði mig bara að taka undir punktin hans Bjarna að viðhaldur samstöðu innan sambandsins mjög mikil áskorun. Og í þessu samhengi mjög mikil áskorun hversu háð samstæðan stöðun í stjórnmálum í Bandaríkjunum. Ég tek undir þá afstöðu sem að ráðherra hefur lýst að ég held að NATO verði sterkt þrátt fyrir það óháð því hver verður forseti í Bandaríkjunum áfram en svona óljós og óábyrg ummæli frá Hvíta húsinu ekki að hjálpa. Takk að fyrir Karin, þið getur rétt ímynda ykkur, það margar spurningar og við höfum bara nokkra mínútur þannig að ég verð að biðja ykkur að vera svona stuttorð. Mér langaði að byrja sendiherra okkar í Brussel hjá NATO, Hermann. Það þessi aukin varnarsamvinna Norðurlanda. Hverju það skila eða hverju mun það skila og hvernig mun það breyta okkar utanríkisstefnu? Hermann. Já, sko... Í nokkrum orðum. Já, það mun hafa bara gríðarlega mikla þýðingu. Ég held að í þessu felist ótakmörkuð sóknarfæri fyrir okkur. Við vitum það nú öll að norrænt samstarf Íslandi afskaplega dýrmætt. Að öllu leyti það raun sama á hvaða vettvangi það Núna öryggis- og varnarmálin komin þar inn. Við vitum það að til dæmis í Norðurlandaráði í gegnum tíðina voru öryggis- og varnarmálin í raun ekki rædd. Þau hafa verið heitt helsta umfjöllunarefnið á þeim vettvangi núna síðustu misserin. Þannig að pólitískt séð held ég að þetta muni hafa gríðarlega mikla þýðingu. Varðandi þá hvað þýðir þetta út frá öryggissjónarmiði, það að segja skipulagi, herja og annað slíkt, að þá koma þarna inn 2 ríki, Finnland og Svíþjóð, sem eru mjög öflug, mjög tæknilega vel búin. Finnar eftir lok kalda stríðsins fækkuðu nú í raun ekki í sínum her og við héldu sínum herstyrk í grunninn. Það var annað upp á teiningum hjá Svíum.
núna bara sem dæmi þennan styrk þessara ríkja að þá hinn Norðurlöndin 4 munu búa yfir það bil 250 orrustuþotum, bara sem dæmi hvað þetta þýðir. Þannig að og það kannski meðal annars varðandi loftvarnir og flugherji þar sem að það hafa bara nú þegar verið tekin stór skref á milli flugherjana og Ísland situr við það borð og við erum þátttakendur að þétta það samstarf enn frekar og ég veit það að kollega mínir í utanríkisráðuneytinu hafa lagt gríðarlega mikla vinnu í að efla okkar innkomi inn í þetta svokallaða NORDEFCO samstarf sem að varð til í því formi árið 2009. Það samstarf snerist náttúrulega mikið það að taka Finnland og Svíþjóð og búa til vettvanginn þar sem að þau stóðu utan bandalagsins. Núna þetta allt gjörbreytt og NORDEFCO og það var bara fyrir nokkrum dögum síðan sem utanríkisráðherra satt fund varnarmálaráðherra þar sem að var samþykkt ný framtíðarsýn fyrir þá NORDEFCO samstarfið og markmiðið þar að sjálfsögðu að nú erum við öll innan bandalagsins og við leggjum sem heild mikið af mörkum þar inn. Þannig að sko tækifærin eru gríðarlega mikilvæg og við höfum eftir að sjá þau þróast og þroskast bara á komandi árum sko. Þakka fyrir. Næsta spurning snýr meira af kannski að stjórnmálamönnum. Atlantshafsbandalagið samvinna, við þurfum að leggja okkar að mörkum. Hvernig getur framlag Íslands verið sem best og eðlilega á Ísland að auka fjárframlög sín til öryggis og varnarmála? Ef við kannski mætti byrja þér, Andrés. Já, sko, ég nú þannig að við ættum bara ekkert að leggja inn í NATO og ættum að standa utan þess en hérna, það er ekki svarið sem þú ætti að leita að. Sko, framlag okkar til NATO hefur náttúrulega stór aukist á síðustu árum. Þannig að framlög á fjárlögum eru búin að þrefaldast frá því að þessi ríkisstjórn tók við. Þar af tvöfölduðust þau áður en Úkraínustríðið byrjaði, þannig að þetta er nú þróun sem er búin að vera í gangi alveg í rífandi gangi, sko. Og þó við náum ekki upp í þessi 2% sem er alltaf verið að kalla eftir, þá held ég að fólk þurfi líka dálítið að skoða betur hvað þessi 2% þýða yfirleitt. Ekki bara það að sko ef við værum að ráðstafa 2% af þjóðarframleiðslu þá væri það einn nýr landspítali á ári heldur meira að sko í flestum aðildarríkjum er þetta bara byggðastefna. Það að leggja 2% til varnarmála, réttlæta stjórnmálamenn fyrir sínum kjósendum með því að megnið af þessum peningum renni hvort þeir í hin og þessi krummasköð þar sem er búið að byggja upp vopnaverksmiðjur. Þannig að stuðningu til Úkraínu er líka seldur heima fyrir í Bandaríkjunum til dæmis á þeim forsendum að það sé ekkert að því að senda vopn til Úkraínu því að peningurinn, hann hangir eftir í Wyoming eða eitthvað staðar. Já, og hvað, sko síðan, ætla ég aðeins að stelast í hérna bara svona kannski inntakssamvinnuna líka, vegna þess að það er, mér finnst pínu problematískt hvernig verið að ramma inn sko hlutverk hernaðarbandalags þegar kemur að lýðræðisþróun í heiminum. Vegna þess að sko við erum með fullt af stofnunum sem eru með lýðræði sem sitt sérstaka mandat. Við erum með öryggis- og samvinnustofnunina, við erum með Evrópuráðið og ýmislegt annað sem Ísland er aðilega að. Þarf NATO að bæta þessu í verkfærakistuna sína? Það er alltaf vísað til þess að þetta sé samvinna vestrænna lýðræðisríkja. En þar erum við að tala sko 75 ára konsept þar sem vestræn lýðræðisríki var andheiti við kommunistina í austri. Og þegar við erum með Erdogan við borðið, þá efast ég að Kúrdarnir í austurhluta Tyrklands myndu samþykkja það að þar væri mikill svona lýðræðisinni að vinna með. Ég held að reynslan af Afganistan, þar sem NATO sagðist í 20 ár vera að byggja upp lýðræðissamfélag, sem síðan molnaði á korteri eftir að bandalagið dró sig út úr landinu. Ég efast að konurnar sem þurfa að flýja vegna þess að það sóttu sér menntun, ég efast að þær líti á þetta lýðræðishlutverk sem mjög svona náttúrulegan þátt í starfi bandalagsins. Þannig að ég held að Ísland þurfi kannski bara að gera upp fyrir sig líka í ljósi þess að við erum örríki og getum ekki gert allt.
hvaða gildi eru það sem við viljum fara með á alþjóðasviðið. Við höfum verið mjög duglegir í öllu okkar alþjóðastarfi að halda á lofti sjónarmiði kvenna til dæmis og höfum gert það bara með ágætum í gegnum NATO líka, en ég held samt að árangurinn verði miklu meiri ef við kannski veitum því í annan farveg. Takk fyrir, við eigum að hafa ólík sjónarmið, við höfum verið óhrædd við að hafa ólík sjónarmið. Hvert verður okkar styrkasta framlag og á að auka fjárframlög í þennan málaflokk? Þorgerður. Já, stuttasvariði já, það á að auka fjárframlög í þennan málaflokk. Við erum að sjá, Andrés talaði það er allavega það sem við erum sammála að það þarf að styrkja landhelgisgæsluna og lögregluna, það þarf að fjölga þar. Það er hluti af okkar öryggi og vörnum, en við þurfum einfaldlega, og ég undirstrika það sem ég hef sagt áður, að við þurfum að vinna betur okkar heimavinnu. Allar Norðurlandaþjóðirnar aðrar hafa tekið mjög afgerandi skref í sinni endurskoðun og endurmati á vörnum og öryggi. Hvort sem það eru Norðmenn, Danir, sem við þekkjum, Svíar og Finna fóru þá leið sem við þekkjum svo vel í dag. Þetta er það sem við þurfum að gera líka og þess vegna undirstrika ég við þurfum varnarstefnu. Það kann að vera að samsetning ríkisstjórnarinnar hafi truflað það að við höfum farið markvisst í þetta, því það er rétt sem hefur komið hér fram. Við höfum verið pínlítið feimin, það hefur ekki verið rosalega smart fyrir okkur til að mynda Njáltrausta, því ég horfi nú á hann, við höfum verið svona kannski einarðustu NATO-sinnirnar á þingi og verið að tala varnir og öryggi. Það er ekki alltaf, okkur er ekki alltaf verið tekið fagnandi og frekar verið gert grína okkur heldur en hitt, en þetta er bara einn kaldi raunveruleiki og ég vona það núna að ríkisstjórnin getur komið sér í það að vinna varnarstefnuna, því það þýðir að við þurfum að tala aukin varnarumsvig hér á Íslandi. Hvað við þurfum, hvort við segjum það ekki bara afgerandi. Já, ég er ekki að tala að stofna íslenskan her, en ég er að tala já, við verðum hér með og metu það viðvarandi heraflag, hvort sem hann er frá Noregi, Hollandi eða Ítalíu, eins og hefur verið gjarnan hér á umliðnum missurum. Þannig að það er ýmislegt sem við þurfum að vinna betur. Við þurfum að dýpka enn frekar samtali við Bandaríkin. Það er ekki þannig að ég segi Evrópusinnin að Evrópusambandi komi og bara klippi Bandaríkjun á snurunni. Það er ekki þannig. Við þurfum sterkt Evrópusamband og við þurfum þátttöku þar út af varnar- og öryggismálum, en við þurfum að dýpka enn frekar samtali við Bandaríkin þannig að varnarsamningur tryggi okkur fyrir þessum nýju ógnum sem að ég hef komið inn á. Og já, það er hættulegt að mínum mati ákveðin ógn hvernig Trump talar, en þá verðum við einfaldlega að nýta öll þau tengsl sem við höfum, hvað sem það er í gegnum Trumpista þessa lands, að reyna að dýpka samtali við Bandaríkina, því okkar öryggi, við tölum bara Ísland, þá þurfum við öflugt samstarf við Bandaríkin áfram og reyna að taka það ennþá lengra, samhliða því að við dýpkum enn frekar samtali við Evrópuríkin, hvað sem það er í gegnum Evrópusambandið eða önnur Evrópuríki. Aðeins stutt, mér finnst líka að NATO þurfi að spyrja sjálf, við þurfum að spyrja okkur að því hvort að við höfum í gegnum tíðina síðan 2008, síðan að Rússar fóru að hluta til inn í Georgíu, síðan 2014 með Krím, að hvort að við höfum verið að bregðast rétt við. Erum við að bregðast og vera nógu snör í snúningi við það að segja já við umsóknum aðildarríkja? Við gerðum það með Eystrasaltsríkin, þau mátu það svo, fara strax inn í NATO og ESB. Við sögum já þá, á hverju ósköpunum erum við búin að vera svona hæg til samtals við ríki eins og Úkraínu og Georgíu, og ég vil hvetja fólk til dáða þar. Takk fyrir. Það er viðvarandi verkefni í lýðræðis samfélagi að menn haldi vöku sinni í öryggis- og varnarmálum og það fái pláss í þessari pólitísku umræðu. Hvernig verður það best gert í þessari umræðu innanlands? Þetta er eiginlega spurning til þín, Bjarni Már og Caritas. Bjarni. Ég tel að háskólarnir hafi ekki staðið sig nógu vel þegar kemur að öryggis- og varnarmálum. Það hefur á sömu sviðum, til þess bara lögfræði, hefur lítið verið rannsakað á sviði öryggis- og varnarmálum. Og fáir lögfræðingar sem hafa þessu graf. Og þeir eru alla innan háskóla.
Svo ég auglýsi nú bara hérna mína stofnuna, þá næsta haust að hefst BA-nám á sviði öryggisfræði og almannavarna við Háskólann Bifröst. Það sem reynt að svara þessum mikið af þessum öryggisspurningum og nú þegar hafa tugir skráð sig í þetta nám. Auk þess við erum með meistarnám á sviði áfallastjórnunar. Auk þess eru fleiri námslínur á teikniborðum sem snerta öryggismál. Þannig við erum að fókusera svolítið á öryggismál og tökum þessu alvarlega. Svona viðburðir skipta máli. Það sem skiptir máli líka er að mennta fólk með dýpri þekkingu á þessum málaflokki og að til dæmis, ég nefni eitt dæmi, bara rannsóknarstyrki. Það vantar hreinlega bara beinharða rannsóknarstyrki fyrir þennan málaflokk varðandi Ísland. Var þetta hugsa sko sér íslenska styrki sem að Rannís myndi halda utan. Við hugsa fyrst frá þessu sálu, hvað ég ekki. Takk fyrir Caritas. Já, takk. Já, eins og kannski koma að sinna áðan, þá staðan svo að þessi umræða borin upp af félagasamtökum í dag og og meðvitundin, já, hún mætti vera betri. Það auðvitað, sko, ég meina, starfsemin sem fer fram til dæmis í Keflavík ótrúlega mikil og mögnuð og þar kæmi örugglega bara flestum á óvart hvernig hún fer fram. Þú veist, mætti vera frekari heimsóknir á þetta svæði, þú veist, skólaheimsóknir eða annað, mætti vera betri meðvitund þau tækifæri sem í boði. Ég meina Íslendingum byðist að taka þátt í ýmsu alþjóðasamstarfi með til dæmis Noregi, fjölmiðlafólk hefur farið og unnið fyrir NATO á ýmsum vígstöðum. Allt þetta eitthvað svona í rauninni svona tækifæri sem þröngur hópur veit af, að mínu viti, og eitthvað sem mætti gera mikið meira af. En að sjálfsögðu náttúrulega bara tekur Varðberg hlutverk sitt mjög alvarlega þegar kemur að því að fjalla að fræða öryggis- og varnarmál og muni gera áfram og því þarf auðvitað bara að tryggja áframhaldandi stuðning. Takk fyrir. Bara örstutt, eitt sem ég gleymdi, ég held líka þessi umhugsunarefni fyrir stjórnvöld að stjórnsýslu, varnar og öryggismála dreift að minnst okkur 3 ráðuneyti, forsætis, utanríkis og dómsmála, og ég held að það sé eitthvað sem við eigum að einbeita okkur að hafa þetta einfalda, gegnsæja og skýra stjórnsýslu þegar kemur að varnar og öryggismálum. Takk fyrir. Eins og þið vitið þá áskorunar eru margar. Hér og eftir verður vikið að svona framtíðarverkefnum og hvernig menn horfa til framtíðar. Ég var búinn að lofa fundastjóra því að standa við tímamörk hér, að fara að hleypa fleirum að. Þannig að ég segi bara þakka ykkur í panel og við gef fundastjóra orðið. Takk fyrir. Takk fyrir þessar mjög áhrifamiklu og áhugaverðu umræður. Davíð, fundastjóri vomir yfir þér hérna til þess að minna á tímamörkin, en þú hélstu alveg. Og þið, en á meðan við búum okkur undir síðara pallborði, þá komin góður gestur, reyndar ekki hérna í hús til okkar, en við skulum hlýða á ávarp til fundarins frá Brussel, og það Jens Stoltenberg, framkvæmdastjóri Atlantshafsbandalagsins. Hello to all in Reykjavik, and thank you so much, Minister Gylfadóttir, dear Tudis, for hosting this important conference celebrating NATO's 75th anniversary. Iceland is a founding member of our alliance. For 75 years, you have helped preserve peace and security across the Euro-Atlantic area and protect our fundamental values, democracy, freedom, and the rule of law. I also welcome Iceland's contributions to Ukraine, including the recent resolution on long-term support. Over 75 years, much has changed. The Cold War has come and gone, but so too has the period of peace in Europe that followed. Today, we live in a more dangerous and unpredictable world.
Russia's war against Ukraine rages on. There is greater instability in the Middle East, severe climate disruptions worldwide, and rising global competition, including with China. To keep us all safe, NATO is changing too. We have more allies at the decision-making table, including 2 Nordic neighbors, Finland and Sweden. Ready and better equipped military forces to protect our people and territory, and more partners around the world that share our interests and concerns. One thing that has not changed over these years is the spirit of solidarity that unites all allies across Europe and North America. Our commitment to defend one another is unwavering. Together, we deter potential adversaries and defend against any threat. We strive to remain at the forefront of technological innovation, to reduce military carbon emissions and reach net zero by 2050, to advance the women, peace and security agenda, and much more. Hardly any country understands the true nature of our transatlantic alliance better than Iceland. Located in the middle of the North Atlantic Ocean and the home of Leif Erikson, the first person to establish the link between Europe and North America. So many thanks, Iceland, for everything you do to keep this link strong today and in the future. Thank you. Já, við þakkum Jens. Þá komum við að seinna pallborði og allar umræður varnarmál hljóta að hafa augastað ekki bara á því sem að gerast heldur á framtíðinni. Það kom auðvitað vel fram í fyrra pallborði en í því síðara þá ætlum við að einbeita okkur dálítið að framtíðinni. Og Pía Hansson, forstöðumaður Alþjóðamálastofnunar Háskóla Íslands, komin með 5 manna panel sem ætlar að takast á við framtíðina. Gjörðu svo vel. Takk fyrir kærlega, Þórir, og gaman að heyra og sjá ykkur öll hérna í dag. Ég tel að þessar umræður hafa verið mjög gagnlegar og tek undir það að þetta hlutverk sem við eigum að sinna, bæði háskólasamfélagið og félagasamtök og stjórnvöld sömuleiðis að opna á þessa umræðu sem svo gríðarlega mikilvæg. Það nefnilega ekki ofsögum sagt að við búum við breyttu öryggisumhverfi, ekki bara á Íslandi, heldur hér í okkar næsta nágrenni og allan heim. Þessar áskoranir hafa verið tíundaðar að einhverju leyti í pallborðsumræðunum hérna á undan og í þeim erindum sem við höfum heyrt, en við ákváðum að leiða hér saman góðan hóp til þess að ræða framtíðar áskoranirnar og fá kannski svolítið að nýju fólki líka að pallborðum. Maður verður að passa sig á því að við ekki alltaf með sama fólki að tala, ekki satt. Þannig að það gleður mig mjög að kynna til leiks Njál Trausta sem þið reynda þekki og hafi séð margoft tala varnaröryggismál áður sem formaður Íslandsdeildar NATO-þingsins og alþingismaður Sjálfstæðisflokksins. Freyja Steingrímsdóttir situr næst við hlið Njáls og hana þekkjum við sem, hún vinnur sem samskiptastjóri hjá BSRB en að taka við sem framkvæmdastjóri Blaðamannafélagsins. Silja Bára Ómarsdóttir, prófessor í alþjóðasamskiptum hér við stjórnmálafræðideild Háskóla Íslands. Þar næst, nú þarf ég aðeins að kíkja og sjá hver með mér. Það hún Stefanía Reynisdóttir, hún ritari Skjaldar og þið hafið fengið að vita að Skjöldur ungliðahreyfing Varðbergs. Hún sömuleiðis alþjóðafulltrúi Uppreisnar sem ungliðahreyfing Viðreisnar. Nú vona ég fari rétt með hérna á allan máta. Og hér út á enda Júlíus Viggó sem Ólafsson og hagfræðinemi hér við Háskóla Íslands og formaður Heimdallar. Þannig að hér ýmislegt í boði og mörg ólík sjónarmið væntanlega sem að verða presentöru fyrir okkur. En við ákváðum að hafa sama háttin á og í fyrra pallborði að gefa öllum tækifæri til þess að bregðast við í stuttu erindi. Við höfum náttúrulega ekki langan tíma þannig ég ætla bara að segja veriði óboðslega stutt og skýr í tali að því við viljum endilega ná smá umræðu líka. En ég byrja bara hér strax til vinstri, gjörðu svo vel Njáll Trausti. Já, takk og ég set hérna klukkun á stað, svona hafi nú sekundunar. Við vorum beðin að tala um framtíðina og ég held að hérna varandi Ísland, kannski bara punkturinn, svona 3 punktar, einn Ísland.
Það almennt bara þetta viðnámsþróttur, áfallaþol sem við þurfum að laga. Við erum að fást við það. Við þurftum desemberstorminn 2019, við þurftum ýmis svona áföll á Íslandi, við þurftum Úkraínustríðið til að vekja upp fólk. 2018 þegar ég byrjaði í byrjun árs 2018 í NATO-þinginu, þá gat maður ekki tala hérna heima hvað maður var að hlusta úti í Evrópu á fundu NATO. Það var bara búblan, hérna íslenska búblan, hún bara var ekki, maður hefur verið kallað paranoia kallinn eftir það. Það var bara ekki hægt, eiga við það. Þannig að þetta svona gagnvart Íslandi, það raforkukerfin, fjarskiptakerfin, samgönguinnviðirnir. Þetta svona málaflokkar sem ég bara mikið að fást við í þinginu og tala varaflugvallakerfið, bara þessi öryggisinnviðir samfélagsins okkar, fjarskiptastrengirnir og allt þetta sem þetta hérna og hef skrifað með þessa skýrslu í NATO-þinginu þau mál. Síðan kannski við höldum áfram, förum aðeins út kannski með framtíðina erlendis. Það þetta með var aðeins komin inn á hérna áðan, grundvallaratriði í NATO í allri vinnu að halda tæknilegum yfirburðum. Það auðvitað þessi grunnpunktur sem verður að tryggja. Innan NATO 6.000 manna vísindastofnun, 6.000 vísindamenn sem að tengist yfir 200.000 manns á heimsvísu í rannsóknum sem að tengjast varnar- og öryggismálum. Þetta lítið talað þetta, en þetta það sem á að tryggja þessa tæknilegu yfirburði og það kannski stæðsti einstaki þátturinn sem að það þarf að huga að svona í þessu í dag. Það tæknilegu yfirburðir. Síðan held ég að sem verður breytingin á næstu árum og við erum að finna það. Ég sjálfur farið í heimsókn til Japans það sem ræða þetta, en það raunverulega eiga þetta samstarf við þessa lönd sem hafa svona hugsað þetta svipa á við, sem hafa komið aðeins áðan með lýðræði og einræðisríki. Ég held að til dæmis í Kyrrahafinu með Japan, Suður-Kóreu, Ástralíu, Nýja-Sjáland og þessi ríki, þetta verða mjög stóru og stærri og öflugri samstarfsaðilar NATO held ég á næstu árum áratugum heldur við þekkjum og við sjáum gríðarlega breytingar í þessu bara á núna allra síðustu mánuðum og misserum, til dæmis sem í Japan og hvað að gerast og Suður-Kóreu. Þannig að það svona eitthvað til að held ég að ræða. En stóra myndin, ég þar staddur í þessu. Þetta NATO hefur gríðarlega miklu hlutverki að gegna varðandi að verja lýðræði í heiminum. Það eru kannski 40 alveg lýðræðisríki í heiminum, getur talið við 70, en það eru 200 þjóðríki í heiminum. Lýðræðisríki í heiminum, þau ná ekki vera 50% af löndum heims. Og það vill ég alltaf skilja hjá fólki aðeins að hugsa þann þátt. Góður Billy. Takk fyrir þannig Trausti og þá yfir til þín Freyja. Framtíðarhorfur, hvernig líst þér á stöðuna? Já, ég vil nú bara byrja því að segja að búið að vera mjög áhugavert að vera inn í dag og jákvæmt að nýta þessi tímamót til að efla umræðu öryggis- og varnarmál og það náttúrulega gríðarlega margt komið fram nú þegar en það líka gríðarlega margt sem hefur ekki komið fram og ég held að við getum verið hérna í allan dag og kannski viku að ræða þetta og ekki snert á öllum þeim fletum sem þyrfti að gera og hérna við fáum ekki kannski þessi umræða fær ekki nægilegt pláss og öryggis- og varnarmál þau verða að vera á dagskrá, þau verða að vera á dagskrá stjórnvalda og eru það einhverju leyti og maður hefur séð að það umræða aukast í þinginu og þess áttar umræða aukast náttúrulega í Norðurlandaráði þar sem við stýrum för núna miklu leyti og hérna fjölmiðlar hafa líka verið að taka sinn skerf og samtök eins og Vartberg og Alþjóðamálastofnun og svona halda uppi að miklu leyti umræðinu og það mjög jákvætt og það svona eins og fólk sé aðeins að vakna og ekki bara kannski við hérna sem erum í einhverjum samtökum eða fólk í fjölmiðlum eða í stjórnmálum heldur finnst mér eins og almenningur sé að fá meiri áhuga á þessu og við sjáum eins og aukinn stuðning við veru okkar í NATO, við sjáum aukinn stuðning við aðild að Evrópusambandinu. Það áhugi meðal Íslendinga eiga í mjög öflugu alþjóðlegu samstarfi ekki bara vegna hernaðarógnar þó að auðvitað spili hún inn í kannski sérstaklega stuðningin við NATO núna heldur líka út af loftslagsógninni sem hefur kannski ekki verið mikið rædd í dag og þess háttar og þetta nokkuð áhugaverð þróun þessi aukni áhuga á alþjóðasamstarfi ekki síst í ljósi kannski aukanar útlendingarandúðar og skautunar og þess háttar en það erfitt að tala um þessi mál
þau vekja ótta og þau eru ekkert rosalega vinsæl því að það kostar rosalega mikið ef við ætlum að virkilega efla varnir Íslands. En friður næst ekki að sjálfu sér og þetta verður að ræða. Við þurfum að ráðast í öfluga og opinbera fjárfestingu og beinharðar aðgerðir til að tryggja varnir. Við þurfum að efla utanríkisþjónustuna okkar enn frekar og vera enn sterkari rödd og nýta stofnanir. Og ég skil alveg til dæmis hvað Andrés var að fara áðan með hvort að lýðræði ætti einhvern veginn að vera stórt hjá NATO. Ég held að lýðræði þurfi að vera bara mjög stórt umræðefni og vera að vinna að því á hverskins alþjóða vettvangi sem við tökum þátt í og það ekkert hvort að við eigum að vera ræða þetta í NATO eða hvort við eigum að vera ræða þetta í Evrópuráðinu. Við þurfum bara að vera með mjög sterka rödd á í öllum þessum stofnunum og efla okkar sérfræðiþekkingu frekar og það krefst líka skipulags, það krefst fjármagns, þannig ég held að við þurfum að vera að skoða öll þessi mál. Og svo það auðvitað þurfa að fjárfesta í innviðum eins og við til mikið tala í dag í fjárskiptum og aðstöðu og þess háttar, en við þurfum líka að fjárfesta í bara okkar félagslegu innviðum því að við sjáum að öflug samstaða innan þjóðar og ekki bara meðal þjóða heldur innan þjóða gera okkur betur kleift að takast á við áföll. Við sáum það í COVID til dæmis. Þannig að ég vil bara minna á að það hluti á öryggis- og varnarmálum að efla félagslega samheldni sem undir stöðum árásum og þar upplýsingaóreiðan og falsfréttir náttúrulega mjög stór þáttur. Henni beinlínis ætlað að leysa upp límið sem heldur samfélögum saman. Þannig að við þurfum að passa upp á að standa vörð okkar lýðræði mannréttindi, fjölmiðlafrelsi, þar sem við stöndum ekki nógu vel því miður miðað við hlutfallslega miðað við hinn Norðurlöndin. Þannig að það í mörg horn að líta og framtíðin óræð. Þetta var, algjörlega rétt orðað. Framtíðin óræð. Við ætlum að reyna að leysa þetta á einhvern máta. Mér langaði til þess að biðja þig, Silja, bara að koma aðeins inn á. Nú hefur þú verið að kanna töluvert viðhorf Íslendinga til öryggismála og að hvaða leyti það hefur breyst. Andrés Ingi nefndi það nú í sínum inngangi, vilja fá þig til þess að aðeins kommentera frekar á þetta. Takk fyrir það. Ég nógu nálægt hljóðnemannum? Það þessi bilaður. Heyriði mér? Já, takk fyrir og ég tek undir, takk fyrir. Það hefur verið skemmtilegar umræður og gaman að draga þessi ólíku sjónarmið að borðinu. Svona að því að Bjarni nefndi námið hjá sér, ætlum að minna á að hann lærði sín alþjóðasamskipti við stjórnmálafræðideild Háskóla Íslands sem og konurnar sem sitja sitt hvorum megin við mig og Júlíus Viggo hefur nú tekið hjá mig námskeið þó hann sé hagfræðinemi. Þannig að hér við Háskóla Íslands sannarlega öflug kennsla í alþjóða öryggismálum og alþjóðamálastofnun með fræðimönnum við ýmsar deildir Háskóla Íslands og víðar reyndar stendur fyrir umfangsmiklu rannsóknarstarfi á því sviði. Ég tek undir það sem að Bjarni nefndi sérstaklega áðan með skort á fjármögnun og rannsóknum vegna þess að það sem að við höfum verið að geta haldið úti, það í raun og veru byggir á því að við erum að fá jafnvel erlenda samstarfsaðila sem að koma með fjármagn inn, það skortir gríðarlega mikið upp á forgangsröðun í rannsóknir á alþjóðamálum í heild, hvað þá öryggismálum sem auðvitað ætti að forgangsraða og ég tek undir með Freyju með það að við þurfum að horfa á öryggismálin vítt vegna þess að öryggismálin fyrir okkur, sérstaklega vegna þess að við erum ekki með her, að þá byggja þau auðvitað á sterkum almannavörnum og sterkri landhelgisgæslu, sterkri löggæslu. Og fyrir utan það auðvitað hvað við treystum gríðarlega mikið á sjálfboðaliða og sjálfboðastarf á þessum vettvangi. En áður en kemur kannski spurningunni frá Píu, þá langar mér líka að nefna hvað NATO? NATO auðvitað myndað sem bandalag fárra ríkja sem áttu ákveðin atriði sameiginleg. Þegar kalda stríðinu lýkur að þá skapast þessi umræða sem var reyndar frekar skammvinn hvort að NATO ætti erindi lengur í breyttum heimi. Svo ákvörðun tekin að halda samstarfinu áfram en að færa áherslurnar raun og veru út af svæðinu, starfssvæðinu og ég held að við séum svolítið að súpa seyðið af þeirri ákvörðun í dag vegna þess að hagsmunirnir sem verið að tala samhæfingin og ýmislegt annað, það skortir töluvert upp á hana. En upphaflega í raun og veru NATO samstarf varnir, það verður síðan samstarf öryggi og þróast síðan út í það að vera samstarf hagsmuni
og nú þurfum við að horfa á það að vera komin úr 16 ríkja sambandi í kringum síðustu aldamót í 32 ríkja samband hverjir eru sameiginlegu hagsmunirnir sem verið að tala norsk stjórnvöld voru ekkert sérstaklega hrifin af því að fá Eystrasaltsríkin inn á sínum tíma og þau töldu að það myndi færa áherslur bandalagsins annað en það sem skiptir Noreg mestu máli sem norður og norðurslóðir sem auðvitað eru núna eitt af okkar helstu forgangsmálum hér heima. Hver eru hagsmunir ólíkra aðildarríkja? Hagsmunir eru á Miðjarðarhafinu þar sem að flóttafólk og jafnvel hryðjuverk eru þeim að fjölga. Við Eystrasalt eins og Landsbergis kom inn á áðan þar auðvitað ógnin af Rússlandi gríðarlega mikil. Hún til staðar fyrir okkur og hefur verið að aukast í þeim mælingum, svona þessi skynjaða ógn, þeim mælingum sem við höfum verið að gera, en norðurslóðir eru sennilega fyrst og fremst okkar svona strategíska svæði. Síðan auðvitað möguleiki á smitáhrifum vegna átakana fyrir botni Miðjarðarhafs, hvernig þau munu hafa áhrif á okkur í Atlantshafsbandalaginu. En fyrst og fremst þá held ég að það sem við þurfum að hugsa eru þessar fjölþáttaógnir og þá líka upplýsingaóreiða sem að á uppsprettu sína í þeim ríkjum sem að við höfum verið að tala kannski sérstaklega í Rússlandi. En með 32 ríki erum við lengur í bandalagi sem hefur eina hagsmuni og á sameiginlega gildi. Þetta held ég sé eina af stærstu áskorunum til framtíðar, að það hvort að það náist að koma í veg fyrir svæðamyndun, hópamyndun, að halda bandalaginu sem einu bandalagi sem að vinnur að sameiginlegum hagsmunum. Og ég ekki sannfærð að það verði auðvelt verk. Það sem að Íslendingar hafa haft kannski sína mestar áhyggjur af eru ekki hernaðarlegar ógnir. Óttinn við þær að aukast í samfélaginu, en það eru fyrst og fremst það eru náttúruhamfarir, það eru efnahagslegar ógnir, það eru samfélagslegir, bara molnun samfélagslegra innviða sem við höfum verið að fylgjast með og það þetta sem auðvitað grefur undan samheldinni sem að Freyja var að nefna. Við sjáum aukið traust og aukna jákvæðni í garð NATO á síðustu 4 til 6 árum og það helst í hendur við aukna skynjun á hernaðarlegri og frekar heldur en samfélagslegri. En þær ógnir sem að almenningur skynjar þær snúast fyrst og fremst borgaralegar ógnir og þar eru þessar fjölþáttaógnir mikilvægastar. Og ef við förum yfir umræður endurnýjun á þjóðaröryggisstefnu sem að fór fram á þingi nýlega, að þá sá maður líka hversu gríðarlega mikil áhersla var, þó að þarna verið að tala þjóðaröryggi og það þessi hernaðarlegi þáttur, að þar var gríðarlega mikil áhersla á sæstrengina, rafmagnið, þessa innviði sem að halda kerfunum okkur gangandi og við getum ekki sleppt í að tala það sem framlag til öryggismála og af því að Andrés talaði hvernig, hann talaði krummaskuð sem ég held að sé ekki kannski rétt að hugtakið, en hvernig varnarmál í raun og veru byggðastefna, þau eru það í Bandaríkjunum svo sannarlega, sem kannski það land sem ég þekki best til utan Íslands, en að við getum talað öryggismál á því leveli að tala það sem framlag til uppbyggingar allt land en ekki bara í Keflavík og ekki bara fyrir höfuðborgarsvæðið. Já, ég held að ég láti staðnum með því, ég er búin að tala allt og lengi. Kæra þakki Silja Bára, nú ætlum við að beina spjótum okkar að kannski yngri kynslóðinni og fá sjónarmið af því að auðvitað má segja að allt sem orðið hefur og það alþjóðakerfi sem við búum við eitthvað sem að þið fæðist inn í og hafi kannski ekki þekkt annað þar á undan, þannig að gaman væri að heyra hvaða sjónarmið þú hefur varðandi þetta, Stefanía. Já, takk fyrir. Ég ætla bara að byrja að takka fyrir búið að fá að koma og tala hér í dag. Ég kem hér sem aðili í 2 unglingahreyfingum, en ég held að þessi ljóst að þegar við hugsum bara framtíðarhorfur NATO en líka bara samfélagis okkar að ungt fólk framtíðin og ég held að ég get líka vísa til hennar Þórdísar áðan að það hefur orðið mikil vakning í öryggis- og varnarmálum á Íslandi og þá sérstaklega eftir innrásina í Úkraínu. En það var einmitt í kringum þann tíma sem það vaknaði mikil áhugi hjá ungu fólki á Íslandi að stofna
samtök eða félag í kringum öryggis- og varnarmáls og áhuga ungs fólks á þessu umræðuefni. Og það er gaman að í dag erum við búin að vera starfrækt í cirka 1,5 ár og fundið fyrir miklum áhuga fólks allstaðar og ungu fólki úr mörgum áttum og við erum þverpólitísk hreyfing og finnum bara fyrir því að það er mikil áhugi til að læra meira öryggis- og varnarmál og það er mikil áskorun að fá upplýsingar stöðu öryggis og varna á Íslandi. Þetta hefur mikið verið lokað umræðefni sem ekki mikið rætt opinskátt og meira eins og hann segir hérna áðan Andrés að þurfa að spyrja þingið upplýsingar og þá getur maður spurt sig ef það eru hvar þingið fær upplýsingar, hvað getur ungt fólk fengið þessar upplýsingar. Við erum náttúrulega miklu erfiðari aðstöðu til að vita hvar upplýsingarnar að finna en líka bara að fá aðgengi að þeim. Þannig það er búið að vera mjög skemmtilegt að í gegnum þetta félag höfum við fengið ótrúlega mikið aðgengi, stofnanir og samtök að tekið okkur algjörlega opnum örmum og boðið okkur í heimsóknir, veitt okkur upplýsingar og tækifæri til þess að heimsækja fólk, heimsækja stofnanir, við höfum fengið að heimsækja herskip sem hafa komið hér í höfn og fengið að tala við fulltrúa frá NATO og þetta gríðarlega mikilvægt því að ungt fólk, við fáum ekki upplýsingarnar, við fáum ekki tækifærin, hvernig við þá byggja upp það fólk sem mun þá leiða landið og vera framtíðin hér og hvað þá líka í Evrópu. Ungt fólk spyr sig núna, bara einfaldar spurningar svo öryggi Íslands tryggt? Ef að NATO tekur breytingum í nýjum Bandaríkjaforseta, hvað þýðir það fyrir okkur? Ég held að í langan tíma hafi verið dálítið lokað fyrir það að leyfa að rökræða þessa hluti. Þetta var dálítið bara annarkvort þáttu með NATO eða ekki og flóknara var umræðan ekki. Og eins og ég tala áhugan sem við höfum fundið frá bæði stofnunum og fólki þá hefur við líka verið ákveðið mótlæti í garð okkar og mótstaða. Við höfum verið kallaðir fasistar og gagnrýnt fyrir það að vera einhverju leynilegur armur sjálfstæðisflokksins sem bæði fáránlegar ásakanir en það sýnir líka svona hvað mótstaðan fyrir því að við ræðum opinskátt öryggis- og varnarmál Íslands Þannig ég held að það sé mikilvægt að við förum að opna metur fyrir þessa umræðu. Viðburður eins og hér í dag eru gott dæmi það, hvers breytingin sem við erum að sjá. En við kannski ræðum þá málefna þá þætti sem ég held að sé mikilvægir í framtíðinni fyrir NATO, að þá það tæknin. Ég held að það sé kannski kannski að horfa það frá 3 sjónarhornum. Þá það tækni sem tól í átökum og stríði, þá eins og netárásir, netglæpir og árásir beint á innviðin okkar. Ég held að Ísland sé ekki nógu framalega hvað þetta varðar. Ég hef miklar áhyggjur af innviðum Íslands og getu okkar til þess að halda uppi öllum okkar netkerfum. Þá tæknin líka upplýsingatól. Við fáum flest okkar upplýsingar á netinu, en það líka áskorun hvað upplýsingaóreiða getur verið mikil og við þurfum þá líka sjálf að nota tæknina til þess að koma nauðsynlegum upplýsingum á framfæri. En svo síðast þá það alltaf ákveðin áskorun að tæknin sjálf, miðlarnir sem við notum, símarnir okkar eru frá Bandaríkjunum eða Kína eða Japan, miðlarnir okkar eru frá Bandaríkjunum eða Kína. Það mjög mikið óöryggi falið í það að tæknin og miðlarnir okkar eru ekki evrópskir og eru ekki sjálfstæðir gagnvart þeim samtökum sem við erum hluti af. En ég held að það séu svona þessir áhersla á tækni í framtíðinu og meiri umræða sé mikilvæg fyrir NATO. Bestu þakkir. Júlíus, tekur þú undir þetta að það þurfi að sinna þessu og myndirðu segja núna, áhugi ungs fólks að aukast á varnar- og öryggismálum? Já, ég myndi segja það. Ég tek undir mikið sem að Stefania segir hérna varðandi tæknilegu hliðina sem yngsti meðlumur í þessu paneli. Þó ég sé ekki mikið yngri en Stefania, að þá ég kannski ekki best þess fallin að tala þetta þá þróun sem að eiga sér í tæknimálum og fjölþátta ógnir og hvaða nú En jú, við búum í heimi sem að bara hættulegri staður í dag en hann var í gær. Og hann virðist vera að þróast í áttina því að vera einhvers konar
einhvers konar margpóla skipulagi, mun líkari einhverju sem við hefðum þekkt fyrir fyrri heimsstyrjöld en kannski síðan og það hefur breytti kannski hvernig fólk upplifir öryggi sitt og þá sérstaklega ungt fólk. NATO er bandalag sem eins og hefur komið inn á skapað í búið til í ákveðnu umhverfi. Núna búið bara í nýju umhverfi sem er allt öðruvísi, viðnámið öðruvísi og þegar viðnámið breytist að þá einmitt þurfa að passa það að botnin falli ekki úr bandalaginu eins og Silja Bára kemur inn á að það þarf einhvern veginn að finna bandalaginu þann farveg að það haldi áfram að vera eitt bandalag að við missum það ekki út í einhvers konar svæðismyndanir eða að það haldi í þessu nýja umhverfi. En maður finnur það meðal ungs fólks og á Íslandi að umræðin bara breytist eftir að innrásin átti sér stað í Úkraínu og hún hefur kannski til þessa einmitt eins og einhver hafa minnst á verið svolítið svona óraunhæf. Við höfum svolítið fengið að njóta þess að við búum í þessum aðstæðum þar sem að við búum við ótrúlega mikið frið og höfum ekki verið með her og höfum við raunverulega bara verið heppin með það. Núna þegar við búum í breyttum heimi sem að þróast á þennan hátt og þá held ég þessi mikilvægt að við ítum undir aukna umræðu þau gildi sem skipta okkur máli bæði alþjóðavísu og heima sem að þessi vestrænu frjálslyndu lýðræðislegu gildi en það þarf líka að auka og félög eins og Skjöldur og aðra stofnanir spila sinn þátt í því bara praktíska umræðu öryggis- og varnarmál á Íslandi og þegar og þá staðreynd að við þurfum bara að taka þennan málaflokk alvarlega, sérstaklega vegna þess að við vitum ekkert hvernig heimsmyndin mun þróast á næsta áratug eða meira og þegar það koma upp sjónarmið eins og þau sem hafa komið hérna fyrir í þessar ráðstefnu að Ísland eigi kannski ekki að vera í NATO og í raun svona gagnrýnin sjónarmið án þess að þurfa að sjá til þess að það komi á móti mótrökin, að við leiðum ekki að viðgangast að það sé bara gagnrýnin umræða sem er ekki uppbyggilega á neitt hátt, sem að segir kemur ekki með lausnir fyrir það hvernig við ætlum að tryggja öryggi á Íslandi, þannig að það er aukinn áhugi og ég held að það sé mikilvægt bæði á Íslandi og alþjóðavísu að við höldum áfram kröftugur umræðu, sérstaklega meðal ungs fólks þessi gildi, að við höfum þetta praktíska umræðu og við þorum að taka hana upp á það að tryggja öryggi okkar til frambúðar. Takk fyrir það. Við erum í rauninu öll sammála þetta hafi alltaf verið dálítið tabú að tala varnar- og öryggismálin. Annars sem ég langar til þess að fá eitthvað viðbrögð við sem ég heyra þeir eru öll svolítið að tala í kringum sem eru auðvitað það að við erum að horfa fram á svona aukna skautun í allri umræðu málefni sem eru erfitt að ræða og auðvitað þetta eitt af því sem við þurfum að leysa þannig að við getum fundið bestu lausnirnar fyrir okkur til framtíðar. Sjáið þið eitthvað sérstakt fyrir okkur í þessu? Hvernig getum við brugðist best við því bæði að opna umræðuna en losa okkur við þessa skautun og reynda að hafa hana uppbyggilegri? Hver vill byrja? Ég skal taka boltan. Og það ég var að ræða þessa félagslegu samheldni áðan. Það var í rauninni punkturinn, maður sér að þegar þessi skautun nær svona, hvað maður að segja, þegar jarðvegurinn verður nægur fyrir mjög mikla skautun í samfélagi þá koma upp týpur eins og Trump í Bandaríkjunum og Orbán í Ungverjalandi og þess áttar sem að verða til þess að einhvern veginn jafnvel allt alþjóða skipulagið riðlast bara af einhverjum einstaklingum sem að ná völdum og við sjáum þetta víðar og kannski ekki í aukafullum myndum allstaðar en þar sem er jarðvegur fyrir öfgar það hefur áhrif á fleiri en bara þegna hvers lands fyrir sig. Þannig að ég held að það sé bara mjög mikilvægt að muna að
þar sem að ríkir sem mestur jöfnuður, jafnrétti, þar sem hlúður að mannréttindum og lýðræði og frelsi fjölmiðla og aðgengi fólks á upplýsingum, að þar myndast ekki sami jarðvegurinn. Þannig að ég held að það sé gríðarlega mikilvægt. Fleiri kom inn í þetta? Stefania, gjör svo vel. Já, ég held að það sé einmitt þess hættuleikin við það þegar viðhorf verða svona einslit eða kannski í tvær mismunandi áttir, að við sjálf getum alltaf ekki stjórnað öðru fólki en við getum stjórnað okkur sjálfum, að vera opin fyrir ólíkum sjónarmiðum, upplýsingum úr ólíkum áttum og að festa okkur ekki í einhverjum ákveðum fyrirfram settum sporum. Ég held að það sé góð æfing fyrir mann sjálfan að þegar maður lendir í einhverju skautaðri umræðu að spurja sjálfan sig, eitthvað sem ég er ekki að sjá? Vantar mig einhverjar upplýsingar til að taka ákvörðun hvað mér finnst? Það er kannski svona það sem ég reyna að gera sjálf við sjálfa mig, en þetta er náttúrulega erfiðara þegar umræðan sem maður stjórnar ekki sjálfur færist þessar áttir og það er ákveðin áhætta þar. Takk fyrir það. Njálfrösti, ég var sko, fyrstulega bregðast aðeins við þessu, en sömuleiðis langaði með að heyra að hvaða leyti þér finnst það breytast okkar starfsemi innan NATO með aðild bæði Svíþjóðar og Finnlands að NATO og hvað þú sér svona fyrir þér í þessari samvinnu nágranna þjóða á sviði varnar og öryggismála. Já, kannski að byrja á því bara. Ég held að þetta er alveg ótrúlega breyting og við þurfum að fara aftur 500 ár til að finna okkur öllu á sama stað, þessi lönd, einu bandalagi, það er Kalmar. Svíarnir hafi ekki verið neinstaðar í 200 ár, þannig að það bara er hlutlausir. Þetta er grundvallar breyting og ég held að það styrki gríðarlega mikið og við sjáum það bara í Norðurlandaráðinu, alla umræðu þar, hún hefur gjörbreyst á 2-3 árum. Við sjáum, þetta tekur svo langa tíma að fara út í, en maður er búin að vera svo lengi í þessu, búin að vera núna í bráðum 7 ár sem fórum að Íslandsdeildar NATO-þingsins og maður á kannski þegar líka bara svona miðað við Íslending svolítið aðra sögu í kringum þetta. Ég var skiptinn í Bandaríkjunum 87-88 og bjó við hliðina á Dover Air Force Base í ríki Joe Biden og í mínum high school voru 500 krakkar af herstöðinni, þannig ég fór þangað oft. Svo kem ég heim, klára MR fyrir flugumferðarstjórn. Ég er í Keflavíkurflugvöllur á þeim tíma er herflugstöð. Meirinn helmingurinn trafikkinni var þetta, þannig að ég bara svona aðeins að maður er greinilega bara alltaf stað, kannski heldur margir aðrir Íslendingar, út frá bara hvar maður hefur verið stattur í lífinu, sko. Svo er ég flugumferðarstjóri og þetta er stöðugt þar, þessi að vinna við þetta og Akureyri varaflugvöllur fyrir Keflavík og ameríska flugherinn á Íslandi og bandaríska og allt þetta, þannig að þetta er svona bara viðhorfin. En þetta er grundvallar breyting á norðurslóðum. Við sjáum það líka það sem er að gerast, fjármagnið og annað, Danirnir að endurnýja skipið sín, það var talað áðan með þess að 250 orrustuþotur sem ég vakti nú strax athygli á og allir er farnir að tala 250 orrustuþotur, en þetta eru bara það Svíar til dæmis, þeir smíða orrustuþotur, 10 milljóna þjóð, það segir nú ansi mikið getuna eins og Svíarnir eru komið fram, Finnarnir eru síðan bara eiginlega fyrirmynda þjóðin og verðum fyrirmynda þjóðin innan NATO. Þegar þeir gangi inn, þá er bara tengt við. Það er engin aðlögun í sjálfu sér. Það er bara plug and play. 800.000 manna varaher ef allt er kallað til í Finnlandi, þjóð sem er 5,5 milljónir. Þannig að fá þessa þjóðir inn, ægin og styrkurinn, hann er gríðarlegur. Þannig að ég held að við munum njóta þess, ég held að það sé mikið að það var komað að sinna á þann, að við verðum öll saman undir Norfolk, Norðurlandaþjóðirnar. Ég held að það sé yrði sterkt fyrir okkar svæði og svo áherslurnar varðandi norðurslóðir, þessi gjörbreyting, þetta verður mjög veigamikið og við þurfum að vinna með þetta, hvernig við ætlum að svona taka þátt í þessu. Það var aðeins kannski komið, ég er nú með, ég vil kannski bara klára svona aðeins þessa punkta sem er svona eins og með þessi Bjarni Már var að koma inn á þann, var þetta þekkingu á Íslandi þessi mál. Í þinginu hef ég verið með tillögu núna í vetur og í fyrra sem ég vona að klárist á núna, ég held að það sé mikil samhugur tillöguna, það er að stofna Íslandi rannsóknarsetur öryggis- og varnarmál til að efla þekkingu
nákvæmlega það sem við erum að tala hérna, efla almenna umræðu í landinu, komið svo svolítið herra plan, ég held að það sé bara lykilatriði. Það er mjög erfitt að koma skilaboðum til fólks í dag. Við þekkjum það. Það er bara Netflix, Disney og allt þetta. Það á alltaf að vera gaman og fólk kannski nefnir ekkert að fara djúpt í að kynna sér hlutina. Við þekkjum þetta öll. Þannig að fake news, disinformation, þetta er það sem við erum að eiga við og það er auðvelt að blekkja fólk, en ég má ekki fara á langt djúpt í það, en þetta er að með þessi skýslum sem að við erum að skrifa mikið að skýslum í NATO-þinginu þessa hluti. Sjálfur hefur við verið með Future Warfare, sem var það er nú bara sem við erum að ræða og getum við farið í mjög teknilega hluti sem snúa bara framtíðinni. Þetta er alltaf að finna á netinu. Critical Infrastructure Sea, sem sagt í sjó, 9.000 kilometra gas- og olíuleiðslum við Noreg. Hvernig ætlum við að verja 9.000 kilometra gasleiðslum og olíu við Noregsstrendur? Fjarskiptastrengirnir, við þekkjum þetta, þannig þetta er það sem við erum að fást við sko í stóru myndinni. En disinformation, fake news og kannski síðasta bara svona fakta. Donald Trump fer í kosninga 2016 og kemur með NATO að ganga út á NATO og kvartar yfir þetta Wales Summit 2014 og það eru 2-3 þjóðir þar sem eru komið 2%. Í dag er þetta 19-20 þjóðir af þessu 32 sem eru komin með 2%, en hvar er Donald Trump að tala um hlutina? Sko? Þetta er bara sami boðskapur var 2015-16. Hann hefur ekki verið leiðréttur. Sko. Evrópa er búin að herða sig mikið sko. og þjóðir eru að setja meira í varnaröryggismál, en boðskapurinn í grunnaði séu mjög margir sem eru ekki komnir alla leið í þekkingu með það hvað raunverulega hefur gerst. Og það bara trúi ennþá margir að Evrópa sé ekki að gera neitt og Bandaríkin haldi þessu uppi. Það er bara fyrir okkur öll að hjálpa stað að koma til skila. En sé gott. Mjög góð brú núna yfir í að spyrja Silju Báru varðandi framtíðina og hvað við mögulegast sjáum koma út úr næstu forsetakosningum í Bandaríkjunum og að hvaða leyti það gæti mögulegast haft áhrif á Atlantshafsbandalagið. Já, það er þetta, eins og staðan í dag, þá eru sennilega meiri líkur minni á því að Donald Trump verði kjörinn forseti. Samt eru ennþá 6 mánuðir í kosningar, þannig að við þurfum nú aðeins að bíða og sjá með það. Sko, áhrif Trumps á NATO þetta voru áhugaverð eins og Njáll Trausti var að koma inn á að viðbröðin hjá aðildarríkjunum voru þessi einmitt að auka sín framlög til varnarmála. Afstaðan til NATO í Bandaríkjunum er almennt jákvæð og hún er það bæði hjá demokratum og republikunum, þó að republikanar hafi svona verið kannski að missa trú frekar á bandalaginu eins og flestum öðrum alþjóðastofnunum. Þannig að ég er ekkert sannfærð að Trump myndi komast mjög langt með það að reyna að leiða Bandaríkin út úr NATO. Það væri náttúrulega mjög áhugavert að því að ef þú ætlar að hætta í NATO þá sendur þú bréf til Bandaríkjana af því að það er samningurinn þannig að hann þyrfti að senda sjálfum sér bréf. En ég held að stofnanir innan Bandaríkjanna myndi nú reyna að sporna á móti því viðbragði. Ef Biden sigrar eða demokratarnir þá er náttúrulega miklu meiri helgun gagnvart alþjóðastarfi í þeim flokki, þannig að við myndum ekki sjá miklar breytingar. En fyrst og fremst þá náttúrulega kannski er áhugavert að bara hugsa sko að eftir því sem að þetta bandalag breiðir úr sér landfræðilega og tegir anga sína lengra þá svona verður alltaf meira og meira ábærandi að Bandaríkin eru þau sem að njóta kannski, það aldaríki sem nýtur kannski hvað mestrar landfræðilegar verndar eins og þau gerðu í síðari heimsstyrjöldinni. Það er svolítið sérstakt að stofna bandalag þar sem að kjarna framlagið að svona sterkasta ríkið er það sem ekki hefur ekki þarf að standa í framlínunni og þar halda Bandaríkjamenn áfram að njóta svona ákveðna sérstöðu sko. En hvort að þetta er eitthvað sem mun hafa áhrif á afstöðu þeirra eða hefur áhrif á afstöðu þeirra veit ég ekki alveg.
Þegar við erum að tala núna varnar- og öryggismál og erum öll sammála að það að vissuleyti hefur verið málaflokkur sem hefur verið erfitt að tala þá er spurningin hvort að við höfum kannski verið að tala það á einhvern rangan máta, hvort að við getum einhvern veginn hugsað aðeins öðruvísi, eigum við að nálgast það einhvern veginn öðruvísi. Ég er að biðja Júlíu sem að koma aðeins inn í umræðina ef þú ert með einhverja góðar hugmyndir á þessu sviði, af því nú erum við að tala að við þurfum að sannarlega að kalla unga fólkið að borðinu til þess að geta rætt framtíðina. Já, stórt spurt. Nýjar hugmyndir til þess að ræða. Sko. Getur endurtekið það sem þú sagðir þarna? Ég var að vona að þú kæmi með einhverja svona góða hugmyndir eins og TikTok eða eitthvað, nei. Þetta hljóma mjög miðaldra, ég átta mig á því. Þannig að ég varpa bara boltanum aftur yfir til þín, sko. Já, sko, núna hef ég einhverja reynslu af því að vinna í stjórnmálastarfi á samfélagsmiðlum og og eitthvað, maður hefur gert eitthvað sem gengur vel og eitthvað sem gengur illa og það sem skiptir yfir máli höfuð er náttúrulega í fyrsta lagi að þú þarft að hafa náttúrulega ungt fólk í farabróti sem er að koma skilabónum til skila en svo er það líka það að við þurfum að bregðast við þessu nýja umhverfi. Njáll Trausti minnist á það að það er erfiðar að koma skilabónum til skila kannski á dýpri máta eða þú hefur bara meiri samkeppni. Þannig að yfir höfuð eða þú ert að reyna að ræða eitthvað málefni eða eitthvað pólitískan boðskap þá þarf það nú bara að vera skemmtilegt sko. og þarf að setja það í eitthvað búning þar sem að það grípur athygli og það er eitthvað sem að fólk vil eyða tíma í yfir höfuð og þá við samfélagsmiðla en þá líka við bara viðburðarhald almennt. Ég er svona að nota almennt á reglu í mínu félagsstarfi að ef ég er að halda viðburð að þá ímynda ég mér að ég sé að rukka 20 skalli hurð þó að sé frítt. En þess að það er það bil fórnarkostnaðurinn fyrir það að fara út úr húsi í dag með allt sem þú missir af sem þú getur verið að gera heima hjá þér. En þetta er rosalega flókin spurning og ég held að við séum ennþá svolítið bara að kljást við þetta nýja umhverfi. Ég meina farsíminn er hvað verða, eða snjallsíminn er að verða 20 ára á þessum áratug. Ég held að við séum ennþá að bregðast við því sem samfélag. Hvað verður bestu leiðina til þess að koma upplýsingum á framfæri? Ég veit það ekki en allavega það sem ég veit er að það þarf að vera skemmtilegt. Stefania, ert þú með einhver komment? Mjög gott. Stefania? Já, ég get komið inn á þetta. Við í Skildi höfum verið myndið að velta fyrir okkur. Hvernig getum við nálgast öryggis- og varnarmál með hætti sem að ungu fólki finnst áhugavert en sem er líka alls ekki fráhrindandi heldur. Það getur verið erfitt að stíga við þröskuldin að hitta nýtt fólk og ræða málefni sem þú kannski hefur ekki áður náð eða fengið snertingu við. Eitt sem við höfum verið að skoða er að halda viðburð öryggis- og varnarmál út frá borðspilum. Það er til ótrúlega mikið af skemmtilegum borðspilum sem eru svona svokallar war games sem fylgir sér ákveðna herrkænsku eða hugsun og það sem að spilið bara leiðið í gegnum það okkur ákvarðanatöku sem þú spilar þá með fólki og við höfum verið að skoða að halda þannig viðburði sem við bjóðum fólki að spila svona spil og að það á undan sé þá einhvern veginn rætt öryggis- og varnarmál og það sé gert þá á vettvangi sem að er aðgengilegur og þægilegur fyrir ungt fólk. Við finnum svo líka náttúrulega bara fyrir því að ungt fólk í dag er mjög útilokað, það er mjög mikið eitt og sérstaklega eftir COVID er að bara leita sér að félagskap og það er ótrúlega verðmætt og gaman að vera með þennan vettvangi og Skildi sem er að reyna að virkja ungt fólk betur í samfélaginu og í umræðum hluti eins og öryggis- og varnarmál sem er samt skemmtilegt. Þannig við erum vonað til að bara fólk sína félaginu áhuga og hafi áhuga á svona viðburðum þegar við auglýsum þá. Það er mjög gott. Ég var hugsa hvort ég geti varpa þá inn aðeins góðum hlutum líka frá háskólanum. Ég veit þú nefndir það aðeins Silja Bára en við viljum sannarlega líka halda því á lofti að við sinnum þessi málaflokki eins og við getum. En auðvitað er mjög erfitt að þróa núna námsgrein eins og þessa af því að myndin er svo flókin. Það er mjög erfitt að tala varnar- og öryggismál nema maður ætla að hafa það mjög breytt og það er eiginlega ekki hægt að nálgast á neitt annan máta. Þetta er nú bara mitt litla innlegg hér í lokin. Ef einhver vill bregðast við hér örstutt þá held ég að við höfum cirka bá 2 mínútur.
Engin? Njáll vil. Kemur þingmaðurinn. Já, þú mátt koma eina spurningu, gjörðu svo vel. Hafðu hana stutta því það eru bara 2 mínútur. Hljóðnemi. Ég heiti Ástór Magnússon, mér langar að spyrja það, hvað ykkur finnst þá staðreynd sem kom fram í kosningasjónvarpi RÚV að einn aðili, einn einstaklingur á Íslandi hefur raunverulega alræðisvald yfir því hvort að íslenska þjóðin kaupir vopn til að herja hernað 1000 kílómetri burtu frá okkur, sem tengist ekki beint vörnum Íslands. Líka samband við NATO-samningin, að þá skýrt kveðið á í NATO-samningnum að hann varnir Íslands. Þannig ég sé ekki alveg þessar heimildir til þess að herja stríð utan NATO-svæðis og senda vopn í stríð sem að tengist ekki vörnum landsins. Ég hef gaman að heyra hvort að svona ákvörðun á ekki heima að fyrst hafi á Alþingi og öðru lagi hjá þjóðinni. Takk fyrir þetta, Ástór. Ég er að vísa þessu til Njáls. Hvernig finnst þér það, Njál? Gjörðu svo vel. Sko, mér finnst þetta nú ekki sérstaklega flókið og ég lít á NATO, Atlantshafsbandalagið, sem varnir fyrir svæðið, allt svæðið. Við tökum þátt í þessu. Við eigum ekki bara að vera þiggjendur. Við erum með í þessu. Og það er það sem við þurfum einhvern veginn að þróa hér á næstu árum, áratugum, hvernig við ætlum að fara með þetta. Ég sé ekki eftir því og ég get ekki gert það einhverju bitbeini í minni pólitík þó við setjum einhverju 10 eða 100 milljóna í sameiginlega varnir í svona ástandi eins og ríki núna. Ég held að maður verði stundum bara að taka svolítið alvarlega hvernig hlutinir eru og við hvað er verið að eiga og þetta ekki einfaldir hlutir. Og stundum það bara að taka ákvarðanir. Og ég held að í þinginu hafi utanríkisráðherrann verið með góðan og mikinn stuðning við þessa ákvörðun. Svo því sé algjörlega haldið til haga. NATO og Atlantshafsbandalagið okkur gríðarlega mikilvægt. Við höfum að sýna okkar hug í þessu. Við greiðum 0,11% af landsframleiðslu til í varna landsins. 0,11%. Nú er verið að tala í NATO-ríkjunum 2,5% gólf. Svo umræði byrjuð. Þetta er það sem þarf að halda til haga í allir umræði. Við þurfum bara að efla þessu umræði, koma svo allt annan stað, heldur við verið með, sprengja íslensku búbluna þegar við ræðum þessu málefni, þannig við getum farið að tala þessar hluti eins og þeir eru. Það er alvarleiki málsins og það er það sem þarf að gera. Takk. Og það var það sem við reyndum að gera, að sprengja búbluna aðeins hér, allavega að byrja umræðina. En við þökkum pallborðsþáttakendum kærlega fyrir. Það var gaman að skygna staðins inn í framtíðina þó hún sé sannarlega ekki svo björt. Takk fyrir þetta, Pía og allir í pallborðinu, sérstaklega Júlíus kom með 2 skallu hugmyndina, höfum hana í huga, en sömuleiðis fyrir að víkja aftur og aftur að spurningunni gildin, lýðræði, mannréttindi, lög og rétt sem skiptir auðvitað miklu máli af því að þetta er ekki bara spurningum varnir, heldur líka það sem við erum að verja og þá verðum við náttúrulega að tala varnir og það er það sem við höfum gert síðustu 2 klukkutímana. Það er komið hádegi, þannig að það er komið að lokum hjá okkur. Mér langar bara að skilja við ykkur með það sem að Stefanía sagði áðan og við getum kannski hugsað þegar við göngum út og það er öryggi Íslands tryggt. Þakka ykkur fyrir að koma. Verið sæl.